Собар де, и дикий Дела дӀа ма хӀума хууш ву и. Точно угадать деш цо. Оцо со мичахь ву аьлла, ас хьо мичахь ву аьлла хаьттича, Дела дӀа вообще интерес ма яцара суна, мичахь хилча. Цо боху, со мичахь ву, цхьанне хуур дац, хӀунда динарг, минехь динарг аьлла, юха 10 минот яьлча боху. Собар де, цхьанна а дех кхоьруш вац, вогуш вац, ас шун доккху бохуш. Польшехь ву иза, он спалился раза четыре, ша къамел деш хенахь. Секретный агент. Антия мандия уявляет, что хига дешан Польша, ауту дешан бош. Антия пробош, статья. Ален Делон, поясни нам, и девятый отдел, ма чӀогӀа гӀараяьлла, что, чем они занимаются? Ален Делон на сегодня закончил свою беседу. Хьо зуда ялийна медовый месяц ван ма вацара, хьо гуш ма вацара. А, чё-то отказалась, пропала у меня нохчи. Вот. Нохчи нускал ес. Вот. Все пал буквы. У тебя какие-то новые эти стихи на голову, на ум щас не приходят после этого? Вы мне семейную жизнь разрушили. ХӀара палбийца. Подожди, подожди, мы что, бокъала тхо ду оцун бехк? Там с утра яра новые стихи яц по этому поводу. Вы проспали. Лёхак, ас Джабраилов Умар хьахийча, цо аьлла, кудар дагадогӀу, цо какую-то корову, а я не знаю. Любовь прошла, завяли помидоры. Да, да, вы отказали, антисемит, и палбийцам разрушили вы мне семейное счастье, так что хӀинца загӀло дуьйцур ду вай. Свободно, нам как теперь это исправить? Давай мы выйдем на еврейскую диаспору Америки. А, юьтур вай, иза нохчи ялур ю вай. Жуьгти яле, бусулба дин мегаш ма дуй. Кошерный мегаш ма ю. Дудаевс аьлла бахара, 75% дӀаер ю хьаькхна нохчийн къомах. 70%, и 70 на 30 вот, там. Всё, дика ду. Так, со хатта гӀерта, куда иза бакъ аьлла ду цо иза, или это байка какая-то? Это метафора, метафора. Да, 70% дӀаер ю цо аьлла, это, не знаю, трактовка какая-то странная. ХӀун аьлла, хьан аьлла, Тесла, хьан дийца. Я точно слышу, что и телевизор чу олуш, он имел в виду, вай маршон тӀом бича 70% дӀаяьлча, даже 30% маьрша хир ю бохуш, что-то такое, типа, он говорил, вовсе не Из-под крана будут пить верблюжье молоко, элира цо бохуш, я слышал. Да, да, золотые краники, верблюжье молоко, что-то такое, 30%. Вот, вот. Вай гӀаспиш действительно дитинехь, дитинехь, вай экономически чӀогӀа хьал долуш, Дубай хир яра вай. Причём покруче. Но он вот приблизительно вот в таком ключе выражался, верно? Нет, нет, не выражался. А как у Эллиса? Тесла как не выражался? Верблюжье молоко, золотые краники. О, всё, надо я лышу. И золотые краники, верблюжье молоко, он не говорил. ГовхӀар, иштта Ӏодо ма вацара, и сан ю глупости. Ца даьллера цо иштта. Цунна приписывать деш ду, хӀумаш ду уьш, дешнаш ду уьш, цунна приписать дина ду уьш. И цо аьлла хезна вац. И цо аьлла хезна цхьа меттиг яц, и цо аьлла меттиг яц, и дешнаш цо произнести йина цхьа меттиг яц, я цхьа видео яц, я цхьанне цкъа хезна а дац, цунна приписать дина иштта цхьа байка юкъа иштта, юкъа яц хьал, отдел активных действий яц, аса эр сан цхьа сплетни юкъа. Ну, это сплетни юкъе цхьа цо аьлла дац, и хӀума иштта. И Ӏодо ма вацара, ЖовхӀар, хӀун дуьйцу дийца. И санна хӀумаш глупости. Хадис недостоверный ду, дуй? Хадис недостоверный, слабый. Цепочки нету. Если ты всё помнишь, три класса образования достаточно для чеченца, я, Милор. Макс. Первый Дудаев любил пошутить, и он периодически телевизор чохь цхьа хӀамчи, цхьа хӀуми, вот такие вещи, это не какие цхьа серьёзные государственные гӀуллакхаш дацара, цо на медведя охотился бохуш, раскашин цхьа дог это хӀума жа дуьйцура тӀом буьйцуш. вертолёт тӀе цхьаккхаш хьокхар яра боху. То есть эти шутливые какие-то лёгкий троллинг яра цуьнан просто. Да, то есть троллинга хьа серьёзный цхьа хӀума а дина, и перевернуть дина, цо вай 70% дӀаяьлча, 30% маьрша Ӏийр ю бохуш, цхьа чё-то такое цхьа он рассказывал, что хӀу, цунах нохчаша шайн свобода дӀалур яций бохуш, цхьа в этом контексте къамел дира цо. И цунах просвернуть дина, Дудаев 70% вай яла еза аьлли, вай дӀаери, зато 30% бохуш, и хӀумаш дуьйцу, цхьа 70% дӀаери бохуш, иштта къамел дацара и, короче. Это всё переврато, короче. Цо и хьамша тӀех битта цунна, и пазарша тӀех йитта цунна. Но правда в том, что гӀаскаш вайна чу ца баьхкинехь, у нас была мощнейшая безналоговая экономика, короче, которая затмила собой Дубай. Кстати, это вторжение гӀаскхаш ешан Совет Безопасности хьагула Ельцин, там был вот этот самый Сосковец, Ельцин, вот этот самый Гайдар, как его звали, забыл. Ерин варна цо. Ерин, ну, короче, там были эти люди, и Шахрай бохуш, он выступал. Шахрай, да. Да, министр какой-то был у него. Он поднял, сказал, что мы 4 миллиарда долларов упускаем из-за того, что Чечня не в состав России и вообще отдельно торгуют. То есть у нас там Карачи доьдуш самолёт, дархьал, Турции. Мы всё оттуда таскали. Мы всё оттуда таскали, так, это, короче, гӀаскаш вай йоккхуш таможня. Даже Москва у нас отоваривалась. Да, да. В Санкт-Петербурге и Москва у нас отоваривалась. Мы как бы вошли вот в этот самый дикий капитализм и как ракета рванули. Это основное у них было, что мы как бы это мешаем русне вай шай по-ордынски, шай массе ганвич дӀа а ойла, через Москву бен чекх ца йолуш хӀума ши, цу хӀуман новкъа еш дара вай. Мы собирались очень богато устроиться. Рано или поздно все в Чечне, вай цӀахь все, как в том же самом Кувейте и Дубаях, все стали бы обеспеченными и зажиточными людьми. То есть вай цу тӀе доьлхуш дара. И в этот момент нам этот русня решила это всё дело прекратить. Там дальше другие тоже увидели бы и сказали: «Ага, уж мел дика Ӏаш». Независимо. Тесла, Тесла, хӀинца аш дуьйцуш долу и хӀума ду, экономический там успех, процветание. Оцунна тӀе еза акцент хӀокху чохь, когда вот эти темы поднимаются, хӀунда аьлча цӀера болу нах, нохчалли, мотти, хӀун а динарг, ми, да срать они на это хотели, олуш там вообще плевать доцу нахана. Но ков-керт, машен, шиъ камри хир ю, вай независимость хила бохуш, аш иштта проброс йой, у вас будет куча просто сторонников, дуккха а хир бу шуна шу декъашхой. Ахча хир ду аьлча чеченан. Есть одна проблема. Дело в том, что... Собр де, Мать. Тут есть одна проблема. Эш бошт боху, боху, А кому-то Мурад. Эш бошт боху, боху. Ца бо, бакъдерг дийца бо, эш муххале а ботта мегар дац. Маршалла ду массаьрга, им сторонникаш хир бу цара, накъостий хир буй те цара? Я, я ала гӀерташ ву со, Алик. Накъостий хир буй те? Ганнибал, я ала гӀерташ ву со. Если такие люди, если им кто-то другой обещает три машины, то автоматически они нас кинут. То есть это не нам такие сторонники, ряхта ещё не нужны. Ну, хотя бы мешать не будут. Хотя бы новкъарло йийр яц цара. Йийр ю, кхо машен лур ю аьлча, уже йийр ю. Я ма ца елла царна, яла а ца луш. Продукты питания в долг они покупают. Аш ма бу уьш иштта. Уьш аьлча вай. Качество еза, качество еза вайн. Кхетам болуш накъостий беза вайн. До поголовье бездумно исполнитель ца еза. Кхетам болуш нах беза вайн, хӀара хӀума дӀакхоьхьур долу нах буй? ТӀе а хӀоьттина хьоьгара хӀара цхьа езар, важа езар бохуш, цара хӀума а дийр дац, дӀаоьзур ю цара. Уьш накъостий хир бац пайденна. ХӀума дӀакхоьхьур долу нах бу вайн безаш. Иштта ала ца деза. Мы построим систему, в которой ты сможешь заработать себе две-три камеры, если будешь работать. И ду ас боху, типа, вайна независимость хьаяьккхина, Теслай, Ибрахими, важ глава муфтията, хӀара хир ву, халиф хир ву, уьш дӀа а хӀиттабина, и у нас нефть хир ду, безналоговый, бестаможенный провоз хир ю, проброс хир ю аьлла, вай дика Ӏийр ду шуна аьлча, больше было бы сторонников. Да, да, аргументированно объясняй. ИбрахӀим, хьо мила хир ву, министр иностранных дел хир вуй хьо? Со цхьа а министр хир вац. Ну, цхьа дарж дезар ма ду хьо, чечен ма ву хьо. Ты же должен какой-то дарж занимать солидный. Вот именно, чечен волу дела, абсолютно, а дуьйцуш долу хӀума ду. Иза дац вайн важно, вай хӀокху бидал юкъера хьаладовлахь, просто доккха хӀума ду-кх вайн. Гуьржийн мохк мукъа а баьлла, маьршо хилла, нагахь санна, и от России оторваться дина вайн бертахь пачхьалкх ца хуьлий нагахь санна, вайна, вай чух чӀогӀа халкъ ду, вай реализовать дуй, и вай юьйцучул таможня, кхин нам небо просто закроют, да, и мы в полной блокаде оказываемся. И гуьржийн мохк пачхьалкх ю вайн чӀогӀа важный, если что. Да, да, мирный у нас единственный у нас коридор, да, во внешний мир. Единственный. Единственный коридор во внешний мир. Ца, Дудаевн хӀума ала гӀерташ волу стаг вац, цунах цец волу со. Дудаевс цхьа динах кхо-диъ къамел мукъане ладоьгӀна хилча, и стаг дуй, кхо-диъ мукъане къамел дина волчу вай ладоьгӀна цуьнга, делла хӀокху стага пайда боцуш хӀума дуьйцийла а ма дац аьлла, ойла йира-кх цо стаг. Ну, а кхаъ и кхеташ вацахь, значит, и ша ледара стаг ву и. ХӀетахь, и кхеташ вацахь. Дудаев паччахь хьанна вара, хьанна везаш паччахь вара Дудаев? На тысячелетие вперёд, на тысячелетие вперёд. Через 1000 лет историкаш буй, ветеран, через 1000 лет, 1000 шо даьлча, историкаш бац, аса аьлла, оцу заманахь, и Россия пачхьалкх юхучу хенахь, и цигахь и власть хийцалуш, и хӀун пертурбацеш йолуш хенахь, хӀун дара цигахь аьлча, и цхьа жима къам дара-кх царна дуьхьал де, тӀом беш, ша цхьаъ дуьхьал хӀоьттина, оцу йоккхачу империн тӀом беш, и исторический факт юй, иза создать йина, и заложить йина, навечно. Оцу ЖовхӀарца дина-кх и хӀума. Оцу ЖовхӀар ца хилла нагахь санна, цара чу баьхкина вайна тӀехь насилие йина, дӀагӀур бара-кх уьш, просто вер дӀагӀур бацара, чу а дӀа буьсур бара-кх. ЖовхӀарс, короче говоря, царна цӀий Ӏанийра-кх цо церан, короче говоря, законно и ца хилла. И да, вай Дала вайтина вари, хьало Аллахо вайтина вацара, вай Дала вайтина ЖовхӀар вара иза. Иза суна хӀун го, вай Ӏовдал ма дац, хьекъалш дац, Ӏовдал дац цо, цхьа цунна га гина. ТӀаккха вай, вайн гина долу хӀумаш дуй, цо хьо кхето, хьо кхеташ ца хилахь, цхьа цунаш кхето-кх. Цхьаболу наха кхето, ша муха ву, шен коьрта чохь дерг хоуьйту. ЖовхӀара къоман маршо езаш болу нах вуй ду, маршо езаш. Царна везаш президент вара. ТӀаккха и хьан-хьанна и везаш вацара. Ну, и ца везар ца кхечу хӀуманца нах шен коьрта чохь дерг гучудоккху. ХӀунда аьлча ша маршо езаш вацара, хӀума дезаш вацара, муьлхачу агӀор вара ша гучувоккху стаг. ТӀаккха цо хӀун до, со цӀена вара? Къам дезаш вац, вахкавелла хилахь, ну, Дуда, боьха хӀума яра олу цо, хӀа, со цӀена стаг вара? ХӀетахь, хьо цӀена вала, хьо муьлхачу агӀор эццахь хӀун деш вара хьо цӀена вала? До агӀор а ваьлла, эццахь шура хӀун деш лелаш дара шу, дохка а делла, допустим, бай, хьо цӀена. ХӀара ву бохуш волу стаг, хӀокхунна цӀе бехйича, цӀе нехаш хьакха цунна и бехло а моьтту. Нет, и стаг ша ву гучувоккхуш, шен дог а ойла муха хилла. Ас бах кхо-диъ Дудас дина долу къамеле ладоьгӀча дуй стаг. Хуур ду-кх цо и ледара къамел дийр доций, забар цо йора. Забаре хаар. Цунна хӀума хила цхьаболу нахана тӀаьхьакхиа гена ду, хӀинца 100 лет даьлча кхуьур бац. ХӀунда аьлча и тӀаьхьакхиа а цо дуьйцучун дог дуй хьан лаза, цо дуьйцург дош хета, хьан коьрта чохь, хьан даг чохь и хӀума хила дезаш ду. Хьуна цо дуьйцург хьо тӀаьхьа кхуьуш ца хилча, цо дуьйцуш долу дагалазам хьан хӀума ца хилча хьо тӀаьхьа кхуьур вац. Хьан кхечу агӀор ойланаш хилча тем более. Цундела хӀара эларий, важа эларий бохуш осал хӀумаш дуй. Ца аьлла долу хӀумаш осал дуьйцуш волу стаг, цо ша осал ву эр ду, хӀунда аьлча ас и осал хӀумаш дуьйцур дац, цо ца дина долу хӀумаш, иза, значит, со ледара ву бохург вуй, ас сайгара цхьа осал хӀумаш хьалехьош лелаш вуй со, со осал стаг ву бохург. Ахь къонах хӀумаш лехьадой, хьо къонах хир ву, хьо ледара стаг вуй, ахь ледара хӀумаш лехьор ду. Цхьана стага цӀе юй, цхьа яьккхина йолу цӀе, цунна тӀе хӀума кхолла гӀерташ волу стаг ледара стаг ву. Цо ша ву гойтуш, ша санначарна юкъехь къамел дира цо, но къонах нахана и ледара хетар ву. Цунна-м ша цхьаъ дуьйцу мотт, и санна кругехь болчарна иштта цхьатерра шайн къамелаш деш, но хьо нормал нахана юкъе кхаьчча, эй, аьлла, хьан къамел дӀагӀур дац, ахь хӀун ду аьлла. Къонахой ца беза вайна. Ахь малар цо неӀ баьккхинера, и неӀ вай дӀакхехьа безаш бу. Хеташ? Но хьан-хьама дӀа хьанга-хьанга ца кхело, хала хуьлу, кхиниг хуьлу. Цо баьккхина гайтинера-кх вайна цо неӀ. Но дӀакхехьара уже кхидӀа бохучарна тӀехь ма ду и. А вай цо хӀара динера, важа хабарш йийцар, хабарш яц цига йийца езаш. И неӀ дӀакхехьа безаш. Ца кхоьхье, аккха хьо, значит, хьо кхечу агӀор ву-кх хьо. Хьо дехьа ву-кх, цундела луьйш ву-кх хьо. Хьо сехьа вара луьйр вацара, хьо некъа тӀехь вац. Со вели. Ветеран, ветеран, дӀа ма гӀола, хьажал, то, что ты говоришь, или другой спикер говорил, что, ну, завозили товары, это каждый выживал как мог. Это не была государственная экономика. Это летали туда-сюда, да, каждый выживал как мог, но это бизнес, да. Но это Так не было, а безналоговая. Моментально, моментально. Тут важно. Макс, и ма ду, и когда государство тебе не мешает. Вот сейчас мы не можем, потому что российское государство этому мешает. Вот видите? Экономика государства съешь моя, государство может. Государство, оно налогами, запретительными мерами, регуляторами этому делу мешает. Видел? То есть, когда Россия хӀу дар хьовсийша? Тесла. Основное, что государство должно делать, основное, что государство может сделать, это перестать брать с тебя налоги и отпустить. А уггар чӀогӀа экономика, цунах хуьлу. Понимаешь? Не мешать. Кхеташ я, Макс? Кто-то брал с тебя налоги за бизнес? Не, ну ты корову зарезал, пошел на базар, продал. Да, какие а сейчас ты корову зарезал, пошел набирать, с тебя заберут. Тесла, эцу хенахь Россехь мел тиша хьал дара хаьа-кх вайна. Эцу хенахь Россехь Ӏийна ву-кх, мел тиша хьал дара цигахь. Пенсионераш мацалла яа хӀума а йоцуш, кхин иштта дан хӀума доцуш, вайна гуш ду-кх туьканаш хӀума йоцуш, цхьа а хӀума а доцуш. Мел йома саца а сецца. Гуш ма ду вайн Россехь хилла хьал. Вай нохчий, конечно, вай цхьа жима доьналла хилла, собар хилла, цхьа нах хила а гӀоьртинехь, вайна аьтта хилла хир дарий? Цо вай хьал гуш, цундела арра мел метте дӀаоьхуш бара-кх нах. Вай цхьа жима собар хилла, хӀара цхьа юккъехь вайн цхьаболу нах бохка а белла, оппозици хӀара ю бохуш, и хӀума лело а ца, тӀом баккха а ца гӀерташ, и гӀаш луц Ӏад Ӏийна яхьар бац иза. Вай, и хӀума лелийначарна шаьш гуш дац, шаьш динарг дуй? До герш а эцна дац. Халкъана дуьхьал а болу, и ца го кхаьна. До хӀара дарий, важа дарий, вай шаьш динарг ган деза-кх эцу нахана, и пачхьалкх, и къоман дуьхьал а болу, и пачхьалкх ца кхоллийта гӀиртина. И цунах пачхьалкх кхоьллинехь тахана, и шолгӀа тӀом ца болуш, хӀара мажош еш, гӀазкхи чу бахка, я хӀара уьш ца хилла, вай-м цхьа дуьненна гайтча, вай тахана Евросоюз хила там барий? Дера дара-кх, вай цхьа къам хилла, цхьа даха а гӀерташ дуй хиъча. Гуьржий бара юкъа ур болуш. Эцу Ӏедалш йохкийла ца хилла, юкъа боьлхуш ма. Вай яха ур ма дара, а вай до халифат юкъа дан гӀерташ ду. Халифат юкъехь вай хӀун дина? Вай халифат юкъехь мича ю халифат? И халифат юкъа хьовсийша, цига хӀун хир долуш ду хьовсийша? Вай-м дац халифат юкъа. Евросоюз юкъа хир дара-кх вай. Цхьа къам хилла, дехаш хир дара-кх вай. Дера дара-кх. Ас дац цхьанне халифат юкъехь вахтехь везаш. Евросоюз юкъа цхьанне вахтехь везаш вац кхо. А халифатехь, до цхьамма гӀаж етташ, хьийзош, гӀажмаш, мел агӀор вахтехь везаш дац. Халифат юкъа дан дац. Ветеран, ветеран, и гӀажмаш етташ, какая власть была, Алан? Волшебные трубки. Нохчий Ӏедало етташ яцара гӀажмаш. Хьо ца кхеташ ву я, или ца цунна, хьо хӀун аьлла? Макс, чӀогӀа глубокий власть, обидел. Власть какая была? Ичкери власть, я Ичкери власть, Ичкери власть, я гӀаж йитна а ятто, бусулба бу бохучара цара йиттина, хьо ца кхеташ ву те? Или чересчур сов кхеташ ву, или ца кхеташ ву, суна ца хаьа, ахь дуьйцург дац, хьо ца хаьа. Вана, не уходи от вопроса. Власть какая была в республике, когда... И гӀажмаш етташ берш ас ве муьлш бар дуьйцуш бац. Ичкери власть ву гӀажмаш етташ яцара, Масхадовара гӀажмаш етташ яцара, гӀажмаш етташ берш кхиниш бара. А хьайн цхьа дуьйцу моьтту ву хьо? Подожди, ну как, кхинаш бара? Власть официальная, гӀажмаш етташ, другие, муха хуьлу? Ичкерин дуьхьал бойла Мартантар Ахмадовар бу людокрадаш. Вот уьш бара гӀаж етташ. Мартантенаш бара, хьо ца кхеташ ву? Бацар, бацар, Мартантенаш, это уже 2000-е. Я тебе говорю про 90-е годы. 90-й год вай, гӀажмаш етташ яцара, до Первой войны цхьанна гӀаж етташ яцара. ГӀажмаш етташ яц, доцург ма дийцахь, ма дийцахь доцург. Хьо кхин дац, хьо нохчи ву бохуш вара. Ма дийцахь хӀумаш дац, хьайн къоман хӀума кхолла ма гӀертахь. Хьо нохчи валахь дуй? ХӀетте до Ӏарбоймаш нохчаш тӀе а хӀотта ма гӀертахь, хьо со санна нохчи ву бохуш вуй, хьо валахь хилахь нохчи. До Ӏарбоймаш дарий до шу Мартан тӀера жамаӀат иймаш суна тӀе кхолла ма гӀертахь. ХӀетахь со кхолла гӀерташ хилла ву Ӏедал дуй, царна тӀе гӀаж баш ма кхоллахь. Со цигахь хилла вац в это время, 2000-е не говори, я тебе говорю. Тюльпанчик мичахь хьадийца, а хьан дӀаелла иза? Тюльпанчик хьан дӀаеллара? Кому ты отдал тюльпан? Хьадийца, кому ты отдал тюльпан? А хьай болх бинехьара, если ты в органах работал, а хьай болх бинехьара, соьгахь тюльпан хир яцара. 18 шо кхаьчча, со болх бан безар цигахь. А, ну ты молодой, я думал, это один из сотрудников говорит. ХӀара сотрудникаш буй, цара шайн болх бинехьара, оцу базарахь тюльпан оьцур яцара, нах бухкур бацара на площади. Ӏедал кхолла де, аша Ӏедал кхолла тхо дитина а дац, хетий аша Ӏедал кхолла дитина дац. Мила сотрудник хила веш, аша цхьа а шу новкъарло еш деш, дукха дара аша Ӏедал цо ца кхоллийтина, кхетий хьо? Хьо хьайна тӀера дӀаволало ахь, кхечунна тӀе вола аша Ӏедал ца кхолла. Базар тюльпан эца. Хьо да, хьо хӀунда ван тюльпан эца? Хьо хӀун дан гӀерта? Хьо тӀом бан, гӀаш долу тӀом бан гӀерташ вара, а хӀунда эца тюльпан, а? Хьо ас, Ой, ванна, дика ду, дика ду, ветеран, дика ду, хьа. Ша вега вара оружие эц, лелаш. Для личной безопасности эц. Ша вега ма бахал, ша вега ма бахал, са ца хилла. Са ца хилла. Ахь до цхьа ледар болу нах, цхьа эцар бай, уьш до, хӀара цхьа нохчийн некъа тӀехь болу, бала болуш болу нах ма беттахь, ма беттахь. Хетий? Ма беттахь. А хьо цхьа ца кхеташ волуш санна хаьа, хьо ца кхеташ ву те, я цхьа специально дуьйцу те, со ца кхета хьоьх. ХӀунда еттахь? Хьажал, хьажа, хьажа, со сан чери ца хилла, со сан чери ца хилла хьуна автомат. Хьажа, хьа ца хилла, хьа ца хилла. Я просто работал в такой сфере, где, я просто работал в такой сфере, где постоянно угрозы мне были, и я должен был как-то себя оберегать. Хьажал, если такое чёткое государство, если здесь продают людей, здесь продают оружие, здесь продают шапки, здесь продают мясо, и всё это в одной куче. Здесь продают людей. Ты он кису, Макс, зачем ты накидываешь это всё? Да я про ту тему, что на площади, где Это было выживание, где оружие. Ты видел хоть одного человека, чтоб там продавали? Хьо пачхьалкх кхолла араваьллехьара дуй, хьо санниш арабаллехьара вай пачхьалкх хир яра, кхетий хьо? А и нах кӀезиг хилла дела, пачхьалкх кхолла аьтта дац вайн, и нах хиллехь вай кхоллаелла хир яра. Хьо хьайн хӀуманна цхьа ара а ваьлла лелла ву, хьо пачхьалкха, къома бала болуш хилла ца дац. Кхетий хьо? Вай бала болуш нах хилла, а. Ветеран, я то, что по своей профессии, то, что мог, я сделал, когда я там жил. Я старался развлечь людей, отвлечь их от всех этих заморочек, показать какие-то фильмы, клипы снимать нохчи исполнителям бесплатно. Цхьа копеек яц. Ты на тюльпане снимал их, да? Ты на тюльпане их снимал. На тюльпане охранник сидел. Я думал, ты на тюльпане снимал их. Макс, ар де куду хайчу. И пачхьалкх кхолла, эту мана бала болуш, кхетам болуш нах даиман кӀезиг хуьлуш бу. Ах, тем более, хьуна мостагӀа вуй хьан мостагӀа, цо хьо чу са давайчу, иза границехь уже кийча хӀинца чу ван гӀерташ волуш. Герз гулдина, танкаш дӀагӀиттина, до чохь беш буй ша кечбинаш, церан хӀун хуьлу хьоьжуш, мостагӀа волуш, чохь бохкабелла нах буй до, уьш Ӏарра бохкуш хилча, эцу пачхьалкх ца кхоллало, гӀали чу техника чу йохуш, цул хьалха цхьана агӀор Гантемиров вухуш, Лабазанов чу вохуш, цхьана масийтта районехь оппозици яьлла гулбеш, хьан гулбелла мел верг дӀавахана, пачхьалкх кхолла ца дитина эцу наха, дуй? ХӀетахь, хьан кхолла езаш ю? ХӀунда аьлча церан ницкъ бац, хӀун бан дац. Ветеран, ветеран, бехк ма баккхалахь, что прерываю. И ша верг хьагулвинарг, ну, вот это правительство, да, и оказывается, ша верг агент волуш, ша верг предатель волуш. Как можно построить государство тогда? Макс, а нохчийн маттахь «Отче наш» деша, ас объяснить, но. Халиф, хьадийца, хьадийца. Со хезаш вуй кху чу, соьга цхьа хаттар дайта, Макс. Хьо Америке дӀавахана, а цигахь карта побыти, хӀун ю хьуна цига елларг? я кхуза Европе венарг гражданство даьлла. Побыт хьаелла, ба. Хьаеллий хьуна, мел хан ю хьо цига Ӏаш волуш, мел хан яьккхира ахь хьадаллалц. Хьо цхьа саг мин вац хьуна, просто один ты. 20 лет я здесь. Гражданство у меня американское. Маца елла хьуна, через сколько елла хьуна ас? Ну, 10 лет назад. ТӀаккха хьажа, эй, тӀом дӀа а баьлла, тахана саг чу а верзалай, цӀог къайладала а далалай, а шу корта гуча а баьлла, а провокацеш еш, а кортош дохуш хилча, а хьо цхьа саг даже хьоьга дӀанислуш ца хилча, хьо хӀун дайта гӀерташ ву йоккха пачхьалкхе? Ойла е цхьа хӀума ду. Собарде, ты как-то... Ма ца язло хьоьга даже цхьаьна. Собарде, ты как-то неправильно вопрос задаёшь. Я когда-то говорил, что цхьанна корта баккха. Как неправильно? Он тебе всё чётко разложил, Макс. Тут ты должен признать это. Подожди, Ибрахим, я когда-то говорил, цхьанна корта баккха. А, бах, Собарде, автоматчи, хӀун яьллинарг хьо защищать ца деш варий, государство создать дина арабевлла а боллай, йохина полностью на ноль гӀала йолуш, иза дӀанисда, цхьа а тӀейогӀуш, цхьанна а агӀор подпитка а йоцуш, хьо кхин хӀун ала, как ты, цхьанна с неба будет падать? Ну, подожди, если оружие продаётся рядом, где шапки, а здесь оружие, ну и тебе опасно ночью идти, ехать домой. Ты для самообороны, это было не запрещено, кстати. Ну, сиди дома тогда, чё ты ездишь ночью куда-то? Это было не запрещено носить оружие. Ичкерия разрешила носить оружие. После военных всё время бывает оружие и всё прочее, прочее. На это нужно время, чтобы всё это наладить, Макс. Ты как будто, знаешь, Дудаев такой волшебник с палочкой пришёл там, калибус, облибус, вот это, абракадабра сказал, и всё должно, фу, как это, построиться, что ли. Все люди такие после войны должны стать такие розовые, чистые, белые, такие, чё-то на голодный желудок, ничего не предпринимая, ждать, пока Дудаев взмахом палочки полностью нам Дубай построит, да? Так, норма бийца, Макс, ты кого тут за идиота у нас держишь, что ли? Да я просто... Просто цӀено дала, ахча дӀа а делла, хӀа, цӀено де аьлча, ахь аза а дагдац за один год. Это, Макс. Макс, хӀинца ахь суна цхьа хӀума дийцича дуьйцург дош хетар дара, и пачхьалкх кхолла гӀерташ хилчарна а ца луьйш, и ца кхоллийта гӀерташ болу нах барий хьо царна луьйш волахьара, кхетий ас боху. Любой цхьа стага хӀума и кхолла гӀерташ болчарна луьйш ву хьо. Уьш кӀезиг бара, церан ницкъ бацара. И ца кхоллийта гӀерташ лелла болу нах буй, царна хӀунда ца луьй хьо, а? Вот цо къасто хьо хӀун стаг ву. Хьуна оценка муха ло, со хьо вон стаг ву ца бац. Ну, ахь хьадуьйцуш долу хӀума дуй, ахь эцу хӀуманца хьайн мах бу хадош, ас бац хадош. Ахь эхь бу хьайн кхетамца, хьайн кхетаме тера хьадуьйцуш ма ду ахь. Хьан коьрта чохь дерг хьан мотт буй, цо хьадуьйцу. Ас ахь дуьйцучуьнга ладугӀу, хьан мах хадабо. Ахь эхь хадабош бу, суна хьо мила ву ца, хӀун ду ца. Ас хӀун баха, и кхолла гӀерташ болу, Нохчийчоь бала болуш, дог болуш, эцу Нохчийчоь бала болуш белла болу нах буй, хьо царна хӀунда луьй баха ас? И ца кхоллийта гӀерташ лелла болу нах буй, царна а ца луьйш. И алахь соьга. Ас олу, хьажал, царна Дала гечдойла, ас царна бохуш хӀума а дац. Вы пытались, не получается у вас, ваш срок вышел. Дайте другим людям возможность сделать эту республику независимой. Но нет же. ХӀунда елла хьуна независимый, кхетий, хьаелла. Независимый ю аьлла, дӀахӀиттина лаьцна болу чӀогӀа лаьцна ма вац хьо цига. Пассажир бен. Ма йийцийша цуьнца и тема, вайла, хьийзо. Россия, да заколебать ма вина цо, цуьнан ма юьзина, чу ма яц, ма йийца. Ца оьшу и тема, ма йийца цуьнца политический тема, Максица ма йийца. Максом про стихи, он про политику. Вай заколебать ма вина цо, вай юкъа, засид выключить вакъон и. Маршал ду шу, маршал ду шу, вистхилийтийша. Маршалла ду массаьрга. Макс, вот смотри, лично вот к тебе такой вопрос. Давай на его, давай на его выключили. Давай на из вопрос мало, Макс, его выключили. А, да, хорошо, иди. А это вопрос, это выключить интерес. Ма ду, пусть скажет, что он хотел сказать. И ас дӀаваьлла бара, иза со цхьа а ма кхечу. И массаьрца ларлуш вуй ма хаьара суна, дера. ХӀокху чохь мел волчу яц, и шен къамел цара ларлуш ву. Всё, инфаркт перевёл он, до инфаркта доведёт. Эй, дӀа ма вай, дӀа ма вай, демократ, ма ду, дӀа ма вай. ДӀа ма вай, дӀа ма вай, ма вай. ДӀа ма вай. Всё равно. Милори, Милори, дӀа ма вай, аьлла, Милори. Вилхам, висалитиш. Вилхам, висалитиш. ДӀа ма вай, аьлла, Милори. Вилхам, ну, австрийский, иза чӀогӀа дика ю и сайт. Там можно много чего купить, продать. Купи, продай. Сам хатта, курсе. А лулхо вон, Ибрахим. Мак, Микан ю. Чохь аш хилча, даиман ладугӀуш ву. ХӀокхара дуьйцург дош ца хетте хьуна, Макс. ХӀокху чохь ладугӀуш ву даиман. Йо, дуьйцург дош ца хетте. Я хьуна цхьа ледар къамел деш хета хьуна, я тхо нохчий дац, я тхо нохчий къомаца дог лозуш бац, тхан мах ахь муха хадабо, со хьоьх кхеташ вац, хӀокху чохь ву. Хац, со хьоьх кхеташ вац. Хьо хӀун нохчи ву, нохчи мо, просто хьан коьрта чохь хьуна цхьа ценность хӀун ю хьан эца нохчий къоманца, эцунах ца кхета со. Или тхо цхьа галдойла, Ӏовдал нах. Ветера, Макс до AliExpress чу нохчи ву, ворах каре. Дела, Исай, Макси, тера бух почти буй. Исай, Макси как-то вот похожи, только с разных ракурсов. Му едарис. Айза, бау, Айза. А, вот, непробиваемый. ХӀорша разные бу, но их есть что объединяет. Нохчий къам дац. И ца дезар дуккхера. Вот что их объединяет, кхидӀа хӀорш разные хир бу. ХӀорш разные, хӀорш 100 течений хир ю кхера. Ну, хӀокхера цхьа хӀума ду. Нохчий къомана дуьхьал бу. Со кхара хабарш буьйцур ду. Но вай хӀума ца къасталуш ма дац вай. КӀийкъ малан кӀиг йовза ма йовзи. Шун новкъаш шуьца ца бац. Но аша деш долу къамелца шу мах хадабо. Шу мел долу къамел цхьаьна дохуш хуьлу шу. Хетий шу? Шу нохчаш луьйш, нохчий маьршонна гӀиллакхаш луьйш берш бу. Ӏарбой агӀор бу, светский агӀор, мел йолу агӀор, но шу цхьаъ ду. До сийзал дехьа ду, дехьа ду шу, сехьа дац шу, дехьа ду шу. Нохчий ду шуна, сийзал дехьа ду-кх шу. И нохчий къоман дуьхьал ду-кх шу мел дерг. Со вели, дукха дийцес. Цхьа хаттар дан мегар даре, цхьа хӀума хаттийта гӀуш соьга. И хӀума жима вац, мел хан ю цуьнан примерно? 50. Ну, примерно. Мы угадаем. Ша, цхьа жима. Он расспрашивал, что ближе. Цо кху вац, но ойла йолу кортам хӀума. Хьажал. Цу ханна, например, аса сайн кара мел догӀу герз, патрон, гранат, сайн кара мел лаьънарг аса окоп чу воьдуш верг вац, позици воьдуш олу, хӀун яра, уже конкретно шен тӀам тӀе воьдучунна, хӀара соьгара Дела шен дуьхьа догӀу, ницкъ оцу коьртах я дагах толахь бохуш, дукха герз елла аса. Но и биржа ю хьуна аьлча, хаза а делла, делахь мацалла ца вала аьлла, оцу биржи вахана со шел. ТӀаккха догӀуна, хала атта сайгара и цхьа ши граната йоьхкий аса, сайн жизнехь юхкур йолчу. Ну, бепиг эцал хӀума караеккха суна. Всё, цхьа джип хьа а иккхина, вежарий, кӀентий, дӀадовла, вайна тӀетухуш ю шуна аьлла, и джип дӀа а иккхий, и юххехь базар ю оцу некъа. Всё. Уьш, они даже не успели, и зударий оцу базарахь шайн хох бухкуш, редиска духкуш Ӏаш бу. Они даже не успели собраться, цхьа кема фух аьлла дӀадаха. Им просто тӀехула даьлла шуна вайн разведка, яц шуна база, цу дукха чӀогӀаниг тухуш ю шуна аьлла. Шаьш лачкъош верг сих дон, короче, под укрытие аьлла, ас мохь баьлча, вов аьлла, и просто туман гӀоьттира цигахь. Там уже сколько трупов уже лежали, женщины, которые не успели шайн тӀоьрмигаш царна некъа юккъехь охкуш, когаш, куьйгаш доцуш, къеман де дара кху чохь. Вот так и яркое, выживание яркое. Нету ни работы, нету, не оставили там Ничего не оставили. ХӀинца первый тӀом балий, юмш гамагини со, эцхен цӀахь аш вац, цӀа вохуш, схьа вохуш, хӀума дара сан иштта хьажа хӀотта вой. Но цӀера жуьлг мел гуш яра, и герш этта леллаш бу первый тӀом балий. ТӀом баьлча, цара тӀом ца би, арабевллаш бац. Герз доцуш, цхьа пекъарш бу-кх автомат лоьхуш, оьцуш, цхьа бохкуш бу-кх, ас хьалха дийцира-кх. 9 на 10 января президентский дворец хьалха метров 100. Эца архив здание, эца юкъа нисделла. Эца масийтта герз доцуш ву-кх. Веш цхьаъ лаза веш хилла юкъара долий, селлонга доллехь тхо цхьа аравер вацара, хӀунда аьлча тӀолахь гӀазкхий бу, гонахьа гӀазкхий бу. ХӀуъа дина велла хӀинца висниг, цхьа леш, ца леш арадой ду-кх вай аьлла, юьйр ву ма дац, иштта дуьсур ду вай аьлла, сдаться даьлчи, какой там сдаться дара? Герш дац тхоьгахь. Соьгахь ду ас, цхьаьнгге автомат ю. Но сан массарна эцхьена ела автоматаш яц. Тапча ю, тата, 900 доллар доккхуш йолу тапча. Хотя и автомат 300 долларца сих, хотя и наха лелош коммерческий хӀумаш лелийнехь, суна и йохка а йоьхкина, кхин хӀума а дина, цунах шиъ эцур йош, но со гӀала дӀаваха везаш ву, денван Ӏайла дац, ас сайн накъостана, сайн накъост лело. Но иза ца вайта, дас-нанас, ну, 31-го вуй, соьца 1-го, 4-го эца деношкахь вуй, но тхо юха цӀа даьхкинчу цо автомат хьайохь. Ша дас-нанас ца вай дӀакхелхина. Первомайскехь хилла, дӀакхелхина хӀо тӀем тӀехь. Цо ша ца вайта дас-нанас хьайохь. Юха кхин накъостана хаа а хуий, хьаеаний цо. И воху ша вогӀур вара шега лохьа автомат аьлла. Цунга ло аса автомат. Соьга сайниг и цунга, и тата тапчанах хийтина. И автомат цунга ло, иза вуьй. Ну, кхечаьрга автомат ду ма яц. И автомат тӀаккха мукъ болчу кхечанхьа кхетта. Яра и тӀаккха. Эца веший хӀара, хьуна хьан веший безаман. ХӀара автомат йогӀуна, 150 ду доллар догӀуна, хьан автомат вакхунна дийкъа. ТӀаккха, делахь, аьлла, юха сан дана мел вегга ша вахьа егга. ХӀунда аьлча шиъ вийна, лазийна хӀумаш хилла, тӀаккха со ара ца валийта. Аьлла, хала ма дай хьуна, тӀаккха делахь юха. Кхечара жима са даьа, метта баккхалц аьлла. Делахь, кхин хӀума дац, ва вон ахча догӀур ду-кх ас аьлла. Со сайн ахча хьада воьду, 7000 доллар дохьуш хьан воху со. Иттех дийна хьан воху со. Иттех де даьлча хьан воху со. Герз оьций, автомат, гранатомёт, цхьацца хӀумаш юьций. Юхане ара воху со. Но суна цхьа хӀума хаьа. И автоматаш эцна хилла нах барий тӀом баллалц. И шолгӀа тӀем тӀе а вер хьуна. Цо цхьаммо а ша тӀем тӀе гӀур вацара, стаг вацара, но хӀокху хӀуманна дог лозуш вара автомат. Хьаэцахьа аьлла, цхьаммо ца лора-кх и автомат. Ша тӀом бан гӀерташ вац, и хӀума дан гӀерташ вац, но и тӀом баллалц автоматаш эцна лелла буй нах. Вай къонах хила, хьо бийр болуш вац, и цуьнга ела мукъане, и беш волчуьнга ела хьо къонах ца. Ветеран, ветеран. ШолгӀа тӀом балий, олу чекхдоккху, шолгӀа тӀом балий. Вай арабевлла нах автоматаш, рацеш, мел хӀумаш эц. И сайн гина хӀумаш ду-кх ас, юха со араваьлча, ас сайн юхане автомат оьцу, первый тӀом дӀабаьлча, ас автомат дӀаваьхкина, шолгӀа тӀом баьлча, ас сайн автомат оьцу. Иза эца езаш долу бераш, и жоьлгал лелий нах барий, цара цхьанна эца берана автомат ца ло. Эти, аша хӀунда лелийна автомат? Ас эцаьрга хӀун алара хаьий хьуна? ХӀара тӀом баллалц автомат лелош вара, хьо хьанна тоха гӀерташ вара? ГӀазкхичунна тоха гӀерташ вара, нохчичунна, хьо нохчичунна тоха гӀерташ вара. ХӀунда варий? ХӀунда аьлча гӀазкхи чу веача автомат дӀа а ваьккхина, хьо ведда. Значит, хьо нохчичунна ахь бахьанаш лоьху хӀара дара важа хьане. Ахь хӀуъа дийцчи, ледар гуй, ледар къамел ган ма го. Ахь гӀазкхи волчийн дӀа хӀунда ваьккхина ахь? Вада хӀунда ведда? Цундела хӀунда ца, хьо санна нохчичунна тоха гӀерташ. Аша цхьа лелаш бара хӀара нах бац. Къамелаш ца оьшу, хӀара къамелаш хезна вайн, хӀара боьхалла гина вайн. Пекъарш бара шолгӀа тӀем тӀе арабевлла. Автомат ду ма йо. Шен соьца хилла долу бераш, цхьанне герз эца аьтто бацара. Дера бацара. Делла дара-кх цаьрга герз. Иштта ма дийци вай хӀара хӀумаш, къамелаш ма яй вай, вай дош ма ца хета вай дийца. Вай иштта кхечу къаьмнашна юкъехь ма лела вай иштта. Вовшийн къамелаш до вай иштта кхечу къаьмнашна лелча, эс къаьмнаш вайна нохчий ца лору вай. ХӀунда аьлча вай вовшийн лелийтар иштта кхечанхьа ле. Вовшийн нохчий цӀе лар ца вай, кхечанхьа вай нохчий цӀе лар ца, цундела вай ледар хета. ХӀара мажош йинчарна вообще пайда боцуш даьхна вай. Уьш нохчий дац вай бохуш, ду бусулба ду бохуш. И цхьа проброс йина цхьа нахе, со бусулба вуй, нохчи. Цхьа хӀуй, хӀара нах йоцу наха, и хӀума хьалаьцна, со бусулба вуй, нохчи вац. Хьо вац нохчи, деллахь ма хилара. Хьо нохчи вацара аьлла, тхан галдер дац хьуна, хьо газ гучу аьлла. Дуй? Хьо мила ю, хӀу ю цо? Хьо гучу аьлла-кх хьо, кхин ма дац. Вообще ма хилахь нохчи. Ца оьшу хьуна, хьо санна гезий нохчи. Хьо вац хьуна ас, Макс, вуьйцург, общий ду хьуна ас дуьйцург, Макс, хьо вац хьуна. Со вели? Аса ма автомат тӀе ши куьг кхоьссина. Базар а веана, хӀуш дац чӀарх, чӀирх, тху бохуш. ХӀара хӀуьлла хиъна Ӏаш, хазо ю хьуна, вало цаьршинна бепаш бо вайшинна бохуш. Шиъ-кхоъ ду хьуна, тӀаьхье хьалхе а хӀуттий, автоматаш тӀе куьйгаш кхуьссий, пхьаьрсаш хьала а дой. Хаза хьан цӀе хӀун ю, дойзур дацара те вай, дӀабоьдуш тӀом бу, со, может, тиц кхана валтан бу, хӀуьлла гӀала чохь дӀабоьдуш бой ю, хӀара а оккхахь шен захало деш ву, кхетий? Цунна эшар, шолгӀа тӀаьхьаваьллачу накъостехь шиъ ю и автомат. Цхьаннаг, хӀа, ахьа ма боху, со стаг вацара, ахьа бен кхунца тӀом аьлла, дӀалуш яц и. Кховнчаш яра, иштта ниш бара цигахь. Ишниш дукхох барон бакъдар деза, можно сказать, 95% ишниш бара, 5 процент яра бокъо тӀом беш бараш, бокъо шайн долу, шайн ранени, шайн Ӏажал хьаэцаш цига юкъара. Саца-саца, вежарий, аша хӀун лело? Дуьло чу ховшал машен цхьаьний, кхин метта герга доьлху вай, вайн кара веанарг кхин хӀара мохк паргӀат боккху вай, маьрша боккху вай, аьлла, хьо вистхилча, цул воккха тӀемало хуьлуш вацара. Делахь, со дӀа охьавеанера со. Ишаев основная масса ю цигахь хилла йолу рекламный боевикаш. Уьш хӀара гӀаьскхи Ӏедал дӀа ма гӀоттинехь, толпой цига юкъа бахира уьш. Делахь бахара, уггар дуьххьара уьш бара цига бала баханарш. Царна юкъахь нет-нет, сан гергарниш даже есть. Беттар, баттар дихкан, хьаштагӀ чу воьдучу хенахь, тюльпанчик коча а улле, в туалет с этим стволом ходил, маж дӀа а яхийта, масхадовец, цо хӀун яхьарниг дуй бохуш. Юха со цӀа веача, я смотрю, джип ю лаьтташ, иномарка яра, дага ца догӀу суна. МВД России аьлла, хаза пропуск юкъа тӀе латтина кӀент. Зелёная ленточка цхьана дӀалачкъина хир ду цо, наверное. Ну, тахана дан ма дай, динца вайн бохуш а иштта дийца ца дийцарх, дӀа агӀор мел бовзийна хьуна хилларш цигахь, я баш самый натовка форманиш юха, ва къаьхьа супер боевикаш хилларш бац. Шабар шакъар бу хӀинца тахана. Мох хьакха-хьакхача, ницкъ болу-болчун тӀаьхьа а гӀерташ лелаш нах бу-кх уьш. И нах вай независимость хьаяьккхича, чисто хьол дворники, грузчики бен цхьа и болх бен бан йиш йоцуш, иштта оцу статусехь хила безаш бу уьш. Кхузахь тӀом бен сага вуй, чтобы это говорить? Ву. Вуй? Вон. Как сделать здесь с воинством, так он бен вуй, хорошо много чего знает, но в силу возраста он не знает, как ему канал сделать, или что ему сделать, чтобы, как сказать, как аноним, чтобы он зашёл, или куда здесь? Передать знания ты имеешь в виду? Ну да, он реально воевал, точно, раненый был. Но как ему, он не умеет Телеграмом пользоваться, за своего заходить не хочет. Как он, что там надо сделать ему? Канал, чтобы зайти? Канал яйта еза цуьнга, и так он должен зайти. Со своего аккаунта просто канал сделать? Да, вот как я сижу, сан канал ю, ну, сан номер, сан аккаунт гуш ма яц цхьанне. То есть ты со своего аккаунта делаешь канал и через него заходишь, правильно? Сначала я просто захожу, потом в левом верхнем углу там три точки нажимаешь, выбрать «Меня видно как», олий, и ты нажимаешь вот на этот канал, и будет виден твой канал, а аккаунт виден не будет. Всё, баркалла. Я ему скажу, чтобы он туда зашёл. Он иногда здесь, я не знаю, этот чат слушает. Хьан уллехь велахь, я хьайн цуьнга телефон дӀатуху вариант, это позвонить деш, аккуратно объясни, и ты сам тоже там посмотри, цунна объяснить, да, твердо. Я ему объяснил. Он Он много чего знает, но, правда, эмоциональный человек, но он много чего знает, всех, и Басаева, и всех он знал. Хьан чу ваккха, хьан чу ваккха, хьан чу такхуьй вай. По крайней мере, хадис, я не смогу передать, я даже не запоминаю, когда он рассказывает, а чуть-чуть запомню, а всё нереально запомнить. Я ему говорю, как-нибудь зайти. Он говорит, зайти я зайду, говорит, но не хочу, говорит, светиться, надо как-то ему объяснить. Сейчас сам попробую, канал сделаю. Как он сделает, сам посмотрю. Хьажа, хьаже быстренько там, вот я хуй, он всех. И потом объяснить ему уже будет легче. Всё, Барту. Thank you. Bye-bye. Тесла кху чохь вуй, хезаш вуй? Къамат, къамат де цо, къамат де, бӀов ма кхайкхина. Азан, личку скинуть вариант яц, я, Азан переслать есть. Ну, а после Азан вообще мощный. Азан мощнее. 50 евро ду до гӀу йоккхуш. ГӀу йоккхуш, ахча гӀуллакх ду. Шу хӀара Азан 50 евро тӀе дӀадолуш ду. Дац вега 50 евро переслать дойла, дац вообще. Забар, забар. Группе чу, вай группе чу дӀадоуьйтуш шу массарна хир долуш группе чу хьаза, группе чу. Мел боккхуш шу кху Халиф, суна хьан то. Я постоянно танцую под эту песню, когда ты её включаешь. Аса почаще хӀотто яра иза, этиш суна в личку, чӀогӀа дехар дара со шу. Тесла хезаш вуй? Да. Что поможет? Я создал канал, а как через него зайти? В верхнем, в левом углу видишь три точки? У меня трёх точек нету. У меня слева написано Edit, справа там типа что-то написать и плюсик. Ой, а Android дуй? That's iOS. iOS хилча, у тебя наверху, в левом верхнем углу должны стоять три точки. Ты на них нажимаешь, вот, это показывать меня L2. А у меня нет такого. У кого есть iPhone, кто подскажет? Это три полоски у тебя должно быть. У меня нет, у меня слева написано Edit. Это Edit, так, показывать меня как лиезон. Когда Edit нажимаю, я выбираю должен чаты, которые есть, а потом типа, да, он не даёт. Ну, тут просто чаты показывают. А, может, вот сюда? Нет, нифига. Сейчас буду разбираться. Напишите мне кто-нибудь в личку, кто знает, как что делать. Скорее всего, ты должен войти в Ватрукул, ватрукул деш деза дуьххьал. Первый ватрукул деш. Цхьа шиъ къулхӀа даккхий. Пайхамар вац кхидӀа хилла, цунна цхьа ши салат дилли. ТӀаккха вара Ӏаш вет. Я канал создал, но через него зайти не могу. Скорее всего, ты должен найти настройки. Или в правом, или в левом. Хьо айфонца хилча, хьан лекхара эру агӀор оцу сонехь хила езаш ю кхин кхо тӀадам бу цигахь безаш. Суна, например, три полоски с левой стороны, и с правой стороны только три точки подряд. Вот это, хьан хӀу гойту, Дикий, кхо точка тӀетаӀийча? Да, шум, пригласить по ссылке, настроек нету. Вот, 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 и юкъ из, вот, и там наверху должно это стоять, показывать меня как. Я, это ты там уже выбираешь. Тут есть транслировать экран доху, и. Вот, и ссылка. А, вот у меня здесь есть, допустим, вот в этом чате есть три точки. И чат боху ас хьоьга, чат чохь. Вот нажмите три точки, хӀун гоьгӀна цига? Аудио, поделиться, share link, что-то микрофон, поделиться экраном, оставить стрим. Наверху что написано? Show me as аьлла дац цига? Поделиться. Аудио, open ear, аудио, потом share invite link, потом микрофон mode, типа моды микрофона, поделиться экраном и покинуть стрим. Значит, ты не создал канал. Или хьан и канал закрытый ю? А, ю закрытый, я закрытый. А публичный или есть? А сейчас попробую. Канал дӀаволуьйту-кх аша, хаттаршна жоп ца делча, чувак, карнаш дӀада дог ца дохуш ду-кх, айхьа со там. Даьвелла сега, цхьа мотор, ах мотор Ӏабаьхна, цхьа турбина хуьйцуш волу сурс. Ю гӀор вац те, гӀор ваьлла, хӀинца суна. ХӀинца-м вай полностью де. ВПК нах бар вай. ХӀун проблема, миччан герз. ЦРУ бу, халиф. ЦРУ бу-кх вай нах, ничего себе, ВПК бу а. Бан боханца, шайна бан пайден болчу теран дац, пока хьахуьттучу суртехь. Бакъдерг тӀелоцуш, бакъдерг дийцаш йолуш бац. Цхьа бакъдерг тӀелоцуш бац уьш. ТӀаккха и тӀуьллугаш, тега-тегара и тӀуьллугаш, я цхьана вохьий, цхьа пайхамарший, цхьа хӀун динчун, хьан ИбрахӀим пайхамарий бохуш, и жуьгти туьйранаш юкъа хьоьззи цу Ӏуьрга. И цу Ӏуьргара арадовла гӀерташ, гӀортача камаьрш хьоькхуш, да, юкъа цу Ӏуьрга текхош, да, ца, хӀан, шу лаха ца лаха, ИбрахӀим пайхамар шунаг ву, хӀун динга Нохьа хьадевлла ду шу, хӀун динга хӀара бен юкъа тӀаьхьа яьлла, хӀара педофил туьйра ю коча деш, я ден доӀа тӀе йогӀу, я дега, нега, я цхьана меттехь ийца йиш йоцуш, цхьа ублюдок ю, святой йина, ранг Бога хӀоттийна латтош, хӀара самый дӀаяьлла хӀума яц, аморальный ублюдок ю. Хьо нахо къоме хӀун де боху, со тӀехь кхуьуш вац. ХӀара боху бо. ГӀад шаьш лелош доцург, какого чёрта шаьш беш, шаьш теш доцуш дерг, и коча Ӏиттар ма дуй новкъа. Дала доккха тӀера деттарг. Уьш искренне, баккъала цу хӀуманах теша а теша, ша дерг къобалдеш дац, цхьа жима лерам, цӀалам хир ма бара кхаьрца. Эш цхьана хӀуманах беш бац. Ну, вайга, шу лаца, шу ду шуна иштта. Шун деза ца деза, хӀара ду меркӀан, чар хаза дина ду, цӀано йохуш. ЦӀано я Ӏамош ваийтинарг. Дера, чӀогӀа цӀена мел хьакхи хӀара. Ублюдок, луьйчуш йоцуш. Бакъбеллаг латан тӀехьа, йолалел, бераш тӀе гӀолуьйлуш. ХӀара мудак туьйра ю коча тес. Я ден докъа тӀера йогӀург, аморальный ублюдок. Я дега, я доьзалиг йийца йиш йоцуш. Халиф, иш бакълена теша болабеллачхьана, ИГИЛ хуьлу цунах. ТӀаккха кефираш дӀабош цундела, меллаш цхьана метта дӀагулле, хьавий лоху котамаш олий. О, хӀинца шариӀат шуна хӀоттор ду шуна олий. Гап, гип, гап, олий, мир дӀатухуьйту. Йо, йоьлху. Бусалба нах ца беза цхьана. Эй! Ца беза дера шу церан зударий насиловать бан а мегаш, цаьргара жизнь яккха а мегаш, царна ша де уьш бай а мегаш долу хӀума а дохуш шу уьйтӀа, шу хьанна дезар ду? Шу дӀабош цундела, шу маца кхетар ду ма ац? Они выбирают безопасный вариант. Под ойла косить ба? Ну, хьо сен мир беттийта ма лаьа шайна. Это безопаснее. Тесла хезаш вуй хьо? Тесла ламаз дахана вац хьо? Ты сказал, хезаш ву, хезаш ву. Не сразу просто пробивается. Билл Гейтс вац. Вот про него часто пишут, что у него африканское население травить дина, испытания шина, ты зло воплоти, у него, он миллиардер, ему там 70 лет, цунна мел хан ю ца хаьа. И я, допустим, ни в одну из этих вот этих чушей не верю, цунах лаьцна. Вот ты, когда там свои какие-то научные работы там или делал, или публиковал, или вообще, ну, копошился в этом, хьуна хӀума хезий цунах лаьцна? Он большой спонсор и, ой, меценат исследований в области биологии, вирусов, вот эти движения, сейчас лекарств. Цу хӀуманна чӀогӀа спонсировать деш. Видимо, когда-то начинал как этот. И Безоса, и Маска, они все там ищут, короче, секрет вечной жизни. Поэтому обычно миллиардеры, когда получают уже много денег, начинают вот это спонсировать лаборатории продления жизни, там, то всё, и, видимо, с этого это тоже начал. И потихоньку там много лабораторий Африках, короче, и лекарства, да, вакцины, то есть он, в общем, чё, аффилирован с этим. И разбирается в этом также, потому что уже, наверное, лет 20 это дело спонсирует, является меценатом. Негаршин водик ца дина цо, дика-дика дина хир ду цо, наверное, только единственное, что он плохо сделал, это ковид яц, и ковид опустить динарш бац, и китаянки уьш спонсировать бина ву-кх. Ну, конечно, не со зла, не специально. Он спонсировал их исследования, дал им, по-моему, 3,5 миллиона долларов или где-то около того. Яхча дӀа ма даьллий, видимо, дальше спонсировать он их не стал, цхьа результат цхьа хӀума ца гуде, цигахь вухале цо цхьа параллель, и, короче, больше не дал. Цара и вирус упустить. В общем, косвенно причастный, Боровой мугӀу, цунна как бы бехк бац, но к убийству Дудаева он причастен вот таким, тем, что он как бы невольный этот, оказался невольный, мугӀу эр ду цуьнга. Соучастником. Да, невольным соучастником преступления оказался. Вот и санна он Невольным участником. Нет, не нет. Соучастник, а участник. Не, участник. А, участник, да, невольным участником. Ну, ошибка, лишний, да. Нет, соучастником. Не участником, а невольным соучастником, скорее всего. Это более точно будет. Участник — это просто, ну, как бы он оказался свидетелем этого дела. А здесь он невольный соучастник. То есть его активно использовали, чтобы Дудаева держать на линии. То есть он участвовал в преступлении, но невольно. Получается, Билл Гейтс нах поработить бан гӀерташ вац, чипировать бан гӀерташ вац, но дӀогара дӀакхибаш нахана сагатдеш лелаш а вац иза, иштта хуьлу иза, хуьлу? Не, и то, что он даёт деньги огромные, причём, кстати, все свои деньги ша велча завещал на эти медицинские исследования, то, что он огромные деньги даёт и давал, вакцины, на вакцины он даёт деньги. Это же значит, что он это не зло, по-любому. Тесла цӀаллахо вотар ву-кх, вуй, всё равно иццал нахана ву-кх винча. Къамел дац, сразу же ему большой чан. Астагфирулла. Управлением Windows Server 2008. Тогда следующий День революции, да? И одна фурия бонусная будет. О, Дала декъал бойла шу, СМ, хьо уггар хьалха войла, Дала дукха войла. ХӀун ду цигахь, со курсе вац чу. Шатлакх чу кхуьйсуш, Да, да, СМ, начало объяснения. СМ, СМ, площадь Революция, красавчик я, чубар воздух. ХӀинца жимӀина салют йолчеран прямой эфир йийр ю шу. О, аса, иштта хьуна хоуьйтуш со волу хьалхе уьстагӀ бохуш, дӀаваъа сахь ма дац, центре уьстагӀ боцуш вайша. Парижера башня кӀеллахь, мангал хӀоттийна. Халал. баьккхале хьалха, цкъа бехк баьккхале хьалха, хаийталахь, хӀун ду. Французаш декъалбелахь нохчийн къомера, дуьхьал хӀокху демократаш бу аьлла. Муха ала, радикальный террористический демократаш буй, атеистический. Да. Авал тахана День взятия Бастилии праздник дара, цхьаммо поздравить ца веш дуй. Участвовать. Участник взятия вац, кого поздравить ве. Абак, Тесла. Шайла 18-го со поздравить вера, 56 кхочуьнца кхо-диъ де даьлча. Шайла поздравить вера. 56. Дала тӀаьхье беркатийла кхаьчна вокхун Дела. Кхо-диъ де даьлча. Дала дукха вахойла. Даже хӀинца хӀун дуьйцуш ду аса, арахваьсна, тахана шадерг цхьаьна дуьйгӀа витара, декъало веш дан ду. Собар де цхьаьна диъ дийна. 18-го кхачам кхочу, 56 кхочу, аккха 57 дӀадолур ду. ХӀун дийр ду? Дала гӀоза къам дойтийла диснарш, дӀадаханчарна а дуьхьал. Дала кхин а могушалла. Кино дагайогӀу, а цо «Я только пью по праздникам», аьлла, киснара календарь хьалаьхкина. Ух ты! День взятия Бастилии пропустил, аьлла. Ой, ветеран, твою честь, чей, молча, чей, короче, твою честь, твой день рождения, молодой, за твоё здоровье. Хали! Хали! Хали, хаза! Хаза, хаза. Со чу веннаг вацари, ян, ну, вариз, Алан Делон. Оцо цхьана хӀуманна чӀогӀа реза хилира со, и Лев Толстой вац, и бусулба дин тӀеэцча, и Лев цундела тиллиний те цунна и цӀе. И бусулба дин тӀеоьцуш тиллина хир ю-кх цунна. Аллахи ломба. Лев Аллаха. ДӀа тахана сан дукха мозг кхехкийна, тхо сан куьйгаш боьха хилла, шен ирс сан лецна тахана сан мотор бу, чу ваьлла, кузов чу ваьлла, со чу а волчу. Накъара вообще Тесла хӀун дара хӀокху чохь дерг? Къа де ма дара, ладуьйгӀуш, со юкъа вала ца хӀуттуш, эгош Ӏийна тахана. Я серьёзно, бриллианты, бриллианты, золото, бриллианты, да, самолёты, къа де, да. Со вист ца хилийта микрофон дӀаяйна, лоьхург ИбрахӀими вара, иза, и цуьнгахь а ца дуьйцу тарлар тӀа. Шорта дика дӀакхаьчча, мила варара? Кеннеди вуьйш цига юкъахь хилла хир ву шуна иза. Часовню тоже я развалил бы. И хьалха къамел дина. Агент Джеймс Бонд вара ма вац вайна. Аса мо ялара, а? Хьалха къамел динеро, иштта и къамел, точно, одно и то же. Пластинка хийца ца латий цигахь, аса. Пластинка хуьйцуш ша ца хуьлу. Хьалха дийцира цо. Хьо дагадогӀий, Халил? Да, да, суна просто даг ца вара, мичахь, муьлхачу канал чохь дисталла те, даг ца дара. Эдон, тхан галдаьлла гойн, СМ, интересно, шуна вевзаш, къамел дина присутствовать дан ца динчунна, хӀара первый раз чу вена ма ву, аьлла хила, шуна уже вевзаш хила. Цхьа шо ду ладугӀуш. Ва со-м цецваьлла, цхьа шо ладугӀуш олуш тахана чу а иккхина, цо хьан мел йийцина истори. Чу вуй хьо ладугӀуш, Абак, ладугӀуш ялахь кхин дикох ду-кх, ладугӀуш дикох ду-кх. Цхьана шарахь, оккхуза кхаа шарахь йоьдуш иштта, терпение муха тоьа ца хаьа-кх суна цига хьан чу ваьлла, валлахӀи, цунна дуккха а хӀума дийци. Аллах дийци-кх суна, просто тахана иштта саг ховш хилча, къайле а яьхна, шена чу а лачкъийна, муха Ӏа? Ӏойла ма дац аса тахана шен адамаца велахь. Цундела цецваьлла ву со оццул муха Ӏийна цуьнан терпение, муха тоьъна. Кхин хӀума Алин дац Даллас. бохуш. Алин Даллас, вист хилан хуш била. Цо хьалха жима алсам кхин спецслужбаш ша боху бехк. Главное, истори нет-нет ховш волу саг иштта муха Ӏийла ца хаьа суна, вай каждый день аьлла тема хилла, цхьаъ хьахош, ер волуш, цу юкъа аьлла цхьа хӀума ши кхо дош, 2 кпег, 5 копеек кхуьйсина а юкъа ца кхуссуш, ца Ӏийла кхуза дуй. Цхьацца верг микрофон дӀаяй эшаш хилла, а ер он только терпение чӀогӀа хила езаш саг ма ву иза. Тесла научный центри, научный исследовательский центри цхьаъ юй? Да? Просто вы разницу научную. Наука и есть исследование чего-то. А почему тогда их называют так по-разному? Я не слышал. Обычно developing и research английский маттахь, а гӀаьрский хӀун ду ца хаьа суна, может, шайца какой-то Ванька что-то там написал, потом другой Семён что-то другое написал, шайца. Академия РАН, ма видите, есть просто академия, а есть Академия РАН, Академия РАЕН, которые Вот, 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 со хатта гӀерташ вара тӀаккха хӀинца, и центр научный, они могут быть, так сказать, ну, аффилированы там с теми, кто вот их спонсирует, ангажированы, ещё что-то, а вот физикаш муха бийцар иштта? Конечно, если их финансирует государство, то там какие-то люди, администраторы от науки есть, которые на этих тёплых местах сидят и решают, кому выделить деньги, кому не выделить, кому выделить. Да, условно, не на царь, к примеру, от ковида, и они могут обмануть всех своих граждан, 100 с чем-то миллионов населения, сказав, что хӀара чӀогӀа дика ю, кхунна цхьа а побочка яц. Не, вакцины, по-моему, не государственные. То есть вакцины делают частные компании. А цундела ма боху, частный хилча, уьш хила йиш йолуш бац, ангажированный, аффилированный, связанный. Частные, они же, как бы, чтобы заработать деньги на этом делают. То есть они не связаны с государством напрямую. Но да, государство может у них, короче, дать им грант, чтобы они быстрее сделали, что-то там такое, да. Обычно в Америке даже есть, кстати, специальный закон, запрещающий подавать в суд на фармацевтические компании. Специально в 70 каком-то году, по-моему, девятом введён. То есть ты не можешь подать на медицинское лекарство, фирме эти, на него подать в суд не можешь. Потому что она как бы, её нельзя разорять из-за того, что она нужна в случае биологической опасности, то есть находится под государственной защитой. Тогда получается вся вообще фармацевтика, как минимум, вся фармацевтика, она, ну, ничего, ненадёжная история. Трамп вахтин Джей Ф. Кеннеди бохуш, по-моему, родственник этих, того Кеннеди, министр здравоохранения ву. Посмотри в инете, как он с ними воюет, и как они его пытаются обмануть, прессануть, и как он там идёт. Там все пропавшие эти файлы всего этого дела, коррупция, как вот эти врачи, полный арест, врачи бац, они выписывали лекарства, которые не нужны были людям, а фармацевтические компании им платили за то, что они эти лекарства выписывали. То есть создалась такая коррупционная связь. Фирма какое-то лекарство, да, уьш, короче, врачи связь установить йина, врач выписывает эти ненужные лекарства этим клиентам, и за это получает бонусы от этой фирмы. И хӀинца и гуча а даьлла, там идёт конкретно. То есть вот этот чувак, Джей Ф. Кеннеди, вац, чӀогӀа тасавелла. Единственный, наверное, Трампо дина дика-дика юр ду, наверное, один из немногих. ЧӀогӀа тасавелла, чӀогӀа цаьрца тӀом беш ву, потому что это коррумпированная, от снизу до забюрократизированная система сейчас, вот это именно с лекарствами и с медициной связана в Америке. А европейская фармацевтика, в частности, немецкая. И как бы на страны поделённые, и там нету централизованного чего-то. То есть Австрия занимается своей фармацевтикой, Швеция своей занимается. Всегда там более-менее какого-то там сильного этого, коррупции, по-моему, европейских нету с медициной связанной. Это монстр, CDC, монстр, Food и Drug Control, и Америка. Страшно, это монстр, короче, там. Представь, они закон пропихнули, да, что их нельзя трогать. То есть они что-то сделают там неправильно, мне кажется, у тебя помрут, например, не знаю, родственники, и ты ничего не можешь с ними сделать, потому что они ответственны за биологическую опасность в случае чего, короче, поэтому ты не можешь и иск воззрять их. И запрещено подавать на них в суд. ТӀаккха хӀинца ас вахаван цхьа таблеткаш эцна, уьш меллаша юха суна вон хилахь, сан судьба лишаться яц уьш? Нет. Абсолютно. Яц, Аллахьо яздина хилла хьуна, значит. Тмин мала деза, а таблеткаш ца муьлуш, кафирш дина долу. Уже предписать дина ду, ацхайн молха мол ду, я эцци махту бу, юха передоз хилла гу хьо аьлла уже. Предопределение йолуш ма ю хьуна. Цундела хьайн тахана ди дӀадаьлча, цхьа ди дӀаделли-кх, аьлла, хьайн Абак, это понятно, это уже понятно. На самом деле, серьёзно, если поставить вопрос альтернативной медицины, вай чеченский, цхьа хилла хир ма ю древней медицины, как-то ранения лечили, всё это делали. Находите из натурпродуктов, натуральных трав, там, Ӏама а дина. На натуралку потихоньку перейти дича, гӀоле хир дара те вайна. Тесла хӀу аьлла хи хьуна? Тахана трепанация черепа еш хилла-кх вай Лор ИбрахӀим бохуш, иштта цӀе йолуш. Это вообще, цаьрга волуш аханна йо у нас. В то время он делал трепанацию черепа. Вай хила ма хилла олуш тахана, просто бух ца бисна-кх. Маршалла ду, Махтар Гасири. Хеш вуй со? Хеш ву, канал вуй со. Хеш ву, Махтар. И кортан операци яр дац, и цунах сайн девашо соьга дийцинарг дийца волуш вара со, хьахийнчуьнгара. Иорданехь и корта цхьа охьакхетий, я корта хьокху кхетий, масанхула цхьа кибарчиг хӀума а южа лазавай. Куьг йоха а йина, чу цӀий ихна хуьлу бара, цӀий ма ихи цунна. ТӀаккха цу хенахь анестези ца хилла, и таблеткаш ца хилла, молха хӀума де, вахархьама къаркъа мала дезаш хилла, тӀаккха къаркъа мегаш дац олий. Зудабераш хилла-кх лулара гергарнаш дац, хаза зудабераш дуй. Хаза ловзарган санна дац, нускалш санна кечло я, иза хьалха охьаховшур хилла-кх. ТӀаккха шайн яхь йолуш царна хьалха мохь ца бетта. Цара эцу меттехь ка буй, цунна урс хьокху бахара, тӀаккха хьогӀана корта тӀера и чӀораш чоьш, и цӀенъеша. А лелош болу гӀирс хӀун бу бахара, пхьалгӀачуьра дуй, пхьалгӀачуьра. Яй чохь, хи чохь, масийтта сахьтехь делахь, кхехка а ю, дезинфекци а ю, я. Эцу хӀуманаш царна дуй. И меттиг нис йой, шаьр йой, цунна корта тӀера туьттац, кура хье буй. ТӀаккха цунах терра хӀинца урс хьаькхна болу ка буй, цунна корта тӀера йома а йоккхий, иштта подогнать еш, нис еш, шаьр еш, и йома а латайо я, Маха а боккхий, таро дӀавоьду бахьара, иштта и цӀий Ӏаддича хьера мо, иштта ма хуьлий. Иштта хаза сан деден-вошо дийцина ду-кх. Суна иштта ца хезна ас, обезболивающее еш ши ког бац цу тӀе, иштта говран санна бергал а тохий, оцуьнца дечиг затягивать еш хьа когаш буй лазбеш, цу тӀе переносить еш аьлла, иштта дийцарах соьга ас, бакъ дац ца хаьа шуна. Хир ю, некъаш дукха хила хир ма ду церан. Да, разные методики. Иштта там цхьа траваш хир ма ю тонизирующий, по-любому, однозначно, царна мелош хир ю. Массо а чай испокон веков пещераш чу дуьйна чай гонахь мел пробовать еш, уже накопленный опыт хила хир ма ю церан тысячелетиями. Аша дийцахь, вай дайша цхьа бусалба ма ца олу, бусалба динехь. Кменний, аьмкал Ӏад, финикаш, всё. Кхин цхьа лечение ма яц. Халиф, проблема ю, ха? Эмкалш ца хилла вай. Уьш ца хилла, эца хи чуьра чӀерашна хе а бахча надо. Просто. Аса забар еш бохуш дара, иштта эмкалш хиллехьара вай иштта дийр дара аьлла. Бин ца хилла, я эмкалш ца хилла. Я хур- Эмкалш вай иштта хиллехь тахана вай мелла а хьатӀа бохуш, акхар къарлаг бан бецаре йош, цхьа дика яц церан аргументаш хьатоха. ХӀара Алан, хьо хезчалахь, личку цхьа хаттар дарах сан хьоьга дан дезаш, заблокированный ю, меттан чу со хьа доступ я ю яц хьуна. Делахь цхьа этахь, точка байте. Ткъа иштта ла а дугӀуш, шена ховш дерг ца дуьйцуш Ӏашчунах, оцунах хӀун ала, эгоист ала, хӀун ала цунах, название е юьйцу цхьа, не оскорбляющий, цхьа. Ховш дерг хьадийцарх ма ца цо юха кхано тӀеозойтуш, цунна бух бало ма беза, каждый хӀуманна аьлла долу хӀуманна хӀара факт токкха, хӀара ю, свидетельш бу, доказательстваш ю аьлла. Просто болтать дар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Цхьа жима истори уже цхьа юьйцуш, может, сайн ца ховдела, суна хеташ хиг ду аса. Цхьа юьйцуш верг хила лаьрах особо, на слуху хилийта дуй, хӀун деш Ӏаш бу чохь луьйчу. Шайна ховш дерг ала дезаш ма ву каждый верг дуй. Абарг Зелимх лаьцнарг хезира суна, еш йира аса. Хьуна бахьаш цхьа сайн цхьа жима хуург дийца хьожур ма ву. А кхин вистхуьлуш ца хилча, зря иштта цхьа хилча дийца, юха ахь дӀайолийча, кхин а цхьанне тӀетоха цхьаъ нислар. Пока свободно ма ю вай эфир. Имеешь в виду, хьоьга, цуьнан, хӀун олу цунах, реальный архивный документаш деш а, да, или книги еш а, муха? Не, не архивный, а книга. Нохчийн маттара яздина яра. ТӀаккха и дӀаргӀа юй, дӀаргӀа отведено. Хьалавуьйчу. Цигахь цхьа воккха стаг хилла, шен жа дажош тӀаккха. Цунна «КӀентан-кӀант» яздина книга ю бара кхин. Оцу тӀехь описать еш ю иза. Это Ас и машен ца вигаш тхо дас дӀа, и машен уже гена даьлла, цу керта дӀахӀоттайо-кх. И церан хӀун яьдинчу. Шен да а велла, схьариг аьлла, со кхечу машенахь уже сайн гӀуллакх лелаш. Ну, машен штраф ваийла, дӀайига хьоьга. Бо дела воккхалуре гара яц, иза тӀе байбаьлла, тӀе кхухдаьлла лаьттара йо. Юха цхьана дийнахь со вовшах волчу цхьана накъост ву со волчу. Тхо кхийсте, уьстагӀ боцуш. Аша хьан машен мичахь ю? Ас бохуш, дӀаелла-кх ГАИ боху шайн чу. Хойшана буьйсанна шел ца бала, шайн тӀе чу вала, аша мила бала. ДӀавала забарш еш, бо ала, машен мичахь. Ас элира, постехь ю-кх иштта, ублюдок ша ма яр йолу, иштта кеп хӀоттийна, тӀе дӀаделлера ас боху ас. Ну, хьакъо хьала а йоккху, телефон туху цхьана чешшиг. И телефон чу валхаш хезаш ву-кх суна, цо хӀун дийцина хаьий хьуна, цо хӀун аьлла хаьий, вукхо соьга собар де, громкий яьккхина. Вукхо дуьйцуш дерг хозуьйтуш суна. Цо иштта иза аьлла, хӀун хӀединг Рамзан воцург, юха Рамзаниг йоккхуьйтур яц баьхна хьуна ша. Соьга боху, вукхо аьлла, аьлла боху, хьокхаьрга хьал латинчохь аьлла, ца аьлча долий, ба, биттеле там ца беза, уьш цу шинний хезаш. Дика ду хьо шегара даьлларг тӀелаьцна хьо, ца аьлла ца боху, кхин дера дац, кхана Ӏуьйранна. ХӀара дӀавогӀур ву, машен дӀалахкунга элира. Делахь сан бакъо яц цара, соьга юха ма бахийталахь хьо. Хаа ма хаьа ша дерг. Иштта со кхетон хӀун яьдинг. Делахь иштта ала цуьнга, хӀокху районехь ад амал йина цо, иза массо а иштта, цхьа да са дола, са даккха гучуш вац. Дика ду ша кхуьнга, ду, машен хьаяьлла, иштта хьаяьлла аса. 50 тысяч боху, 40 тысяч штраф ван, и ма ду цо шина беттан зарплата. Иштта спектакльш лело. Ас боху, гу ду, и адам балха догӀнехь, шен меттиг хаа ма еза цунна. Адамах ца ваьш йиш яц цунна. Шен рицкъан аравелли, и ша сацош долу адам дац, шен ваша, шен да, шен вари да, шен ден да, шен сунтхой, шен ненахой сацинчу санна цхьа гӀиллакх леладе цо адамца. ЦӀумара хьала а йохуьйтий, хӀорш и тапча хен тӀе ваьлла. Лозаргахь кхийсий бен, пайда ма яц хӀорш цхьаъ. И кхосса езачохь нира а йолий, Ӏаш болу нах бац, цара хьуна и цӀумара сетташ дог ма эта, хӀорш шайга йовзуш ма ю хӀара петухиш. И нах хьийзабо цара тӀаккха, миска шен, гӀийла шен, шен яхь, юьхь йолуш, цхьа накъост дӀавоьдуш, полностью, короче. Аса-м со ву ца боху шуна, дукха ма бу вай цкъа кхара, иштта гӀад амал деана нах. Кху гӀортача маргӀал бохуьйтина, да, дог этӀош. А вукхунна иштта хила деза мотт. Ва иштта цхьа а лета а тӀехь лаьтта шуна. Представь де, шега вистхуьлуш лаьтташехь, шега ша хьало аьлла йолу праваш дӀаелла ас кхунга. Техпаспорт дӀаделла ас, почтой хадина ас. КамАЗан хьалхаваьлла. Важа теккха а ца елла, яккха а дац, синош гушехь, кхетар бу кхорш аьлла. На подъём, представь, дайш 20 километров в час йоьдуш йолу КамАЗ хьалаваьлла-кх со, почти 500 метров видимость йолуш дуьхьал йогӀу. ХӀорш кхетар вина вац суна, придуркаш, кхета, цу меллаш йоьдуш ма ю, сийна къур туьйсуш, хьал ца еш, гружёный йолуш, да? Ну, Дела, объяснить де, хаьхкина ду. Вообще беш бац-кх. Вас бо хьо вара иза КамАЗан тӀаьхьахӀоьттина, цхьа сахьте, просто машен кхехкош, хьо перевал хьалавер вара аьлча. Со витахь боху, хьо тхо зафиксировать ма вина. Дика ду боху, хӀун еза хьо? Праваш, ший паспорт хьало, уьш дӀаелла ас. ХӀун аьлла штраф ю, ас боху, дӀаязде, и праваш хьан ю, и техпаспорт, со сихо бац, со ца ву. Чух, представь де, чу кхойда, машен догӀанаш хьадаха гӀерта, чух машен тӀера. Иза кач тӀе Ӏалаьцна, ас ах озина тӀаккха машен чу ваьккхина важа. Это хьакха йолийна со кхунна, хьайн де докъо, йо, говно, хьо ма. Вай дехьал важа тӀе кхетта, вукху ваха, со когаш дӀайина. Короче, хӀара шиъ вукху соьх лечу. Вай шайн де докъо, йо, со охьавоссийти шо чуьра боху, таг йо ши хӀума. ДӀагӀо биш хьакхо, мамон, амон, хьо дуьнен мел хьакхойкхуш ю-кх суна, представь де, ши таг волуш еш. Вуьйш ву шаьш и оккхара. Вуьйш ша хьакхаьчча баьхкина, вукхара боху хилла. Вас боху, иштта хьажа хьо сацина, дӀало аьлла долу кехаташ дӀаделла, хьох вешаш воцчу тӀе хьан машен догӀанаш хьадаьхча, хӀун дийр дара аша, кӀентий, боху. Ну, Дела, со ваша нийса дац ахь динарг, боху вукхара. Вай ша кач тӀе хьалаьцна, машена чу такхина. Вай такхийра, бо, вай тӀе биттелет, бо, тоьлитар ма бац, цхьаммо шайн болх бовза бойзишан цхьана придуркаш. Хьо машена чу вообще кховдийш йолчу ма яц битта Ӏовдал. Хьоьга кехаташ дӀа ма делла, праваш, техпаспорт дӀаделла хьоьга. Хьайн лахь, хьо дуьне мел до протокол язъе аьлла. Хьайн протокол язъе, дӀавахийта везаш ву, шу вообще дебилаш ю шу нах. И ду-кх хӀара, кхета и миска нах, иштта хьайн царна шайн хӀумаш ца хаьа, хӀара бусалба дин муха ца дойзу вайн тахана, хӀара айча, хӀара цхьа а хӀума йойуш йоцуш, бусалба ду, иншалла, бохуш, хилаш ду-кх вай. Цхьа а хьадис ца дуьйцу, цхьа а аят ца дуьйцу, и шен берзан даьккхина, хӀокху чохь дийцча къобал деш бац. И жуьгташ язйина, пукташ язйина бохуш, хӀара вай Ӏийса санна. Шен болх, шен бан ма беза бичахьана, цхьа а проблема ма ца хуьлу, цунна хаьа даже. Шен хӀума ма вала, со даже иштта дан дезахь, наоборот, хӀуъа дай кӀезиг де цунна, хӀума кӀезиг бе цунна бала. Вай кхоьллина Дела вара, со цу балахь волчу хенахь, сайн вообще бойуш боцу нах бац, иза гаишникаш суна уьш йовза ма йовзара, дика къамел дац, дика кӀентий бара, гӀиллакх долуш кӀентий бара, ну, дӀайолу хӀума ша яра шорта. И цара сацийна цхьа даг гича, просто, да, тӀе воьдуш а бӀаьрг таӀабой, да дика хила, ваша, ва, хӀуна, хьо, хӀун леладо бохуш, вообще сайн бойуш бохуш, ва, хьуна войуш, ва, дера ву кхара, короче, вай ца волург вон бохуш, бӀаьрг теӀош. И нах дӀахӀиттина-кх со кхара, сайга до Дела воккхалора, сайна тӀехь машен хӀоьхкича, гӀала а яьккхина лелабора со уьш, гӀали чу волча, иза дӀа а ловчкъе, дичча тӀе, обезьянаш санна, цхьа радарш веца ца леларо уьш. Специально превысить йой, гӀала центре сайн тӀехь а хӀиттина, вообще сайн ца гуш санна, моментом чӀогӀа дӀа а буьгий, цигахь разборкаш еш. ХӀунда аьлла ОСБ, бабон, мамон, ю, чу, ша министр телефон то дӀавоккхур ву. Ас боху, чу, Дела, и удостоверение дӀа а делла, хӀа? Таг боьрша ма хийла хьо хьайн деш тӀехь чех. Суна чӀогӀа хаза, ас хьуна кхин бархӀ кӀант ло, по 50 тысяч хьуна ахча лур долуш, аш балар дӀабоху. Хьо вообще, ас хьуна дош ло, ас хьуна бархӀ кӀант вуй, по 50 тысяч хьуна ахча лур долуш, бархӀ кӀант а вон боху ас. Ахьа уьш балар, ас цернаш хьадо, хӀуъ язъе, вокхо, вахен, дестан къамел ца дира. ХӀунда аьлла, хӀун бац, те нарушить йини, сразу уволить, хӀунда аьлла, сразу балар дӀаваккха дӀавадо, вукхо дестан къамел дина. ТӀаккха йош дӀабабуьйла шаьш цуьнан чай мел хойшам. Рамзан Ахматович аьлла, ва хьо чай мел вохуш ву цуьнан, Рамзан Ахматович, хӀун аьлла. Цо телевизор чу вахийна цхьа ала, уьш дӀадоьдуш дерг ца хууш ву. Ас боху, ма хьийза бе, наоборот, гӀо де хьайга далуччул. Хьайга дало, представь, де, хьайга гӀо дало моменте хьо нисвелча, гӀо дечу меттана, хьо наоборот, гнобить. Вай ма де, хьо просто цхьа хьан алап дон хӀоттина, хьуна цунна со ма яха цу нахера копейкаш, иштта ма бу, маргӀал бон, гӀаддайна лелаш ма бу и нах. ГӀо де хьайга долуш меттехь хьо хилча, наоборот, хьо цига вогӀунехь шен да ма ватарг. ГӀо де, вайш вуй вацийта, юха доьрзуна. Дела вазлора доьрзу, суна-м дирзина. Ас зе а зуьйш, ас нахана дина гӀуллакх юха дирзина-кх суна. Ма дайша зенаш. Шуьга дан ма ло и гӀуллакх, вайн хаа ма хаьа гӀуллакхаш. Шен гергарчарна ма до вай массара гӀо. Вай иштта хила цу массо нохчочуьнца. Это, ма вала, хьайча, цхьа нормально вистхуьлуш, хьан цхьа гӀиллакхечех, дуьхьал кхин яхьъя вала, Дела дӀавала, даккхий хӀумаш. Уггар кӀезигниг язъе цунна, ца яздича ца вала, шен да велла докъа тӀе еттарг. Иштта хӀумаш ду, дукха хилла хӀара спектакль. Хьо цхьа тупой рвачаш бац, уьш бу уьш. Шайн хьаькамашна велахь звание тӀетухур ерриге, ахча совдер дара сан зарплата. Ишттанаш бу уьш оцу посташкахь дӀа а вуьтуш. Они ищут это повод. Любой повод они ищут. Дуку, дикий, то есть, дикий. Хьайн ден хеннара, хьайн ден ден хеннара волу стаг сацаьлла, цуьнга багажник муха веллийтар ву, ала просто. Просто цуьнга багажник хьаелла, и багара муха далур ду хьан? Ва хьуна гуш ма ду, и хӀун йоӀар ю цо цу багажник чохь? Хьуна гуш ма, сен велличу цуьнга, охьа а ваьккхина, чу чуьра, дӀавало, ваша, цхьа хӀума дац, вало, дӀавало, Дала декъа та, хӀума оьшу, ваша. Хьо лаахь вайша, хьуна пропуск язйора, хьуна лобовой то, кхузахь кхин сецо. Дог хьаста, дӀавахийта хьай. Хьоьга вахийталуш ма вуй, главное, и ма ду дог этар. Дера ву-кх. Оцу багажник хьаелла муха эр ду, къанвелла волу стаг вац, маст ма яц и хӀокхунна, дийна де а, нахана юкъа багажник. ХӀун дан лелош ду и? ХӀун лаха воллу хьо чу, хӀун яккха воллу хьо цу багажник чу? Иза же боху санна ситуация. И тайпа нах буй. Царна шаьш лелош дерг, шадерг кхеташ боху, шуна дика хаьа царна шадерг. Уьш дукха берш бац, ша берш эр дац ас, амма багӀар дика кӀентий цу юкъахь хилла бу, бан а бу, шаьш лелош дерг ву духу, шайн нохчалла хӀума а, шадерг кхеташ болуш, ларлуш, серьёзныйнаш бу цу юкъахь хилла бу, даже 2000-й годашкахь тӀемалошна поддержка йина нах а бу царна юкъахь дуккха а, иза 100% долуш ду. Но и буьйцуш болу, и хӀуманаш лелош болу нах а, уьш большинство шайн юьртахь, шен компани юкъахь, цхьа серьёзно воспринимать ца веш лелла болу нах буй, уьш хуьлу уьш. Уьш обиженный хуьлу. Мурад, марша вогӀу, школехь цӀоган кӀел мер а бечу лелам беш бу уьш, уггар. Да, да, хӀинца хӀоранна хаа ма хаьа шен юьртара балгӀон волу стаг. Цо лелош дерг, шадерг хӀоранна ма хаьа вайна, цара лелийнарш, лелош дерш, хӀинца уьш хӀун нах бу, уьш хӀун лелийна бу, шадерг шайн юьртахь дерг довза ма девза. ТӀаккха и шен иштта возможность ма еллехь, нах озалой хууш оцу Ӏедалах. Боьха Ӏедал ма дуй вайна тӀехӀоттийнарг, цунах озалуш, шайн ларлуш нах Ӏад Ӏай хууш. Оцунах шайн пользоваться а деш, иштта шайн и обида юй всю жизнь. И обиженный. Мурад, хьан дешо далахь соьга тхо дас аьлларг хӀун дара? Хьо кӀетӀа, хӀокху со волчу кӀетӀа, ахь цхьа Ӏаш доцург дина суна нах бохкуьйтий, хьо хьайна хаьа хьуна аьлла. Хетий, кхин дехий доцу а ца дийцина, хьо ваьлла, хьо кӀетӀа нах ма бахкийталахь. Хьайга долуш долу нахана гӀуллакх де, нехан сий тӀе ма кхийда, я совнах ма вийла, хьайн болу цӀар. Иштта ца хуьлу хьайн именно, хьоьга ала дезарг кхин совнах хӀума а ца хуьлу. Вай кхоьллина Дела, я сайн доьзалиг, я сайн гергарчаьрга, я сайн дега-ненга уьйтӀа а баьхна, хьан кӀанта шайна хьарзе динера аьлла, цхьа меттиг битина бац, Дела воккхалора бац, Дела вазалора бац. Со цундела, со син паргӀат ву-кх со. Ву бохий, вуй, цхьа а проблема яц, иза уьйтӀа буйла, шайца шу кӀант зе-зулам дина шайна, шу кӀант хӀокхахь балхахь волуш шуна а дина. Цхьаъ хьан уьйтӀа вуйла, цхьа проблема яц. Бакъдерг бакъ хила деза, вай кхоьллина Дела. Сайн са дац, и цуьнца рисковать деш, сайн ма хуьлу гӀо дан гӀиртина со, гӀо динчун хӀун хилла, гира хьуна суна гучуваьллачун, вернее, гучуваьлларг вуй гӀо динарг. Цунна хӀун деш ду, иза кхуьнан дуьйцур ду вай, просто полностью ша меже кегийна, ша болу пӀендарш кегийна, телефон тухуьйтина аьлла, просто хӀокху хьабален чубоьхкина болу нах буй, хӀокху битӀалло, и чуьра телефон тухуьйтина цӀерачехь хӀокхахь вай, уьш лахь белла кӀетӀа хьабаьхкина, представь де. ТӀаккха телефон хьатухуьйтина, сразу тӀехь ма кхиъний. Просто маддина, ца мегаш ваьккхина. Кегвина, аьтта. Вай боху газа. И сайна тӀехь дийр дуй хууш, я хӀинца хӀокху чу лелаш вай кортош бан безаш болуш придуркаш яц, царах къахеташ. Вай кхоьллина Дела, хи тӀехь, печени тӀехь хӀара ублюдкаш латточу хенахь, гӀагӀне поварш охьабоьлхуш, шу ма шайн зулам дан волу. Вай, ас сайна тӀелоцур ду, йилла вай, мо ду, яшки чу, ас доцу мене бохучахь, хӀун шу эр ду. Вайн хаа ма хаьа хӀу. Вай, ас юха тӀаккха бо сайн яшки чохь къайлакхарна дӀа а лечкъош, чу хӀумаш кхоьш, хӀорш вообще дӀатесчара, хьайо жӀаьлеш санна латтош йолу, хӀорш дебилаш, хӀорш ламазе юьгуш, вай кхоьллина Дела вара, и тӀера хьаваьстина цхьа аз хаахь, просто, короче, дӀаболшур бу ша батарейка жӀаьла санна дӀатесош латтош йолу, яӀош йолу дац, но шайн кечам беш, на результат уж пусти. ХӀорш ламазан ма бигга ас. Это? Иццал, диби, хӀорш со вегӀерчу юкъа хӀинца представь де, ублюдкаш. Вай хӀорш, вай шум цхьа а къа а ца хуьлу со хӀинца. Нела, шун тӀехь бакъал нийса деш хилийта, сомнение кхоллийла сан, шух къа нийса хеттийта. Вай кхоьллина Дела вара юкъа, дукха бу-кх уьш хьо чохь сан аз хезча, аз догӀу, моменташ дагеача бойзар бара. БелагӀажмаш яц, уьш там 40 штук чохь йолуш долу беркатехь йолу, уьш хьа а кхоьруш, шайна тӀехь дечиг доккхучу хенахь, сайн рисковать деш, вообще бой войзуш воцу, уже гуш ву суна. Ас эли, Делахь, шош чу а бугуш, атта бу бе, уже хезаш бохун да, дӀа чу бугу, цхьана а чу бугу, короче, ас эли, бакъдерг ала боху, со хьуна тӀе хӀоттаяь, чу хьан цӀе хуй, Мовсар ю шен цӀе, Мовсар боху ас. И чу вигчу стаг дийца хӀума дуй хьан, бакъдерг ала. Вай кхоьллина, Дела вар ца хаьа шена ша, сен валина а боху, представь, де цу кӀанта. Всё, чекхдаьлла аьлла. Ю, хӀара чу виг хьавала ю аьлла, хӀун дина. О. Кацаев ю, Кациев ю, гӀуй, ОМОН, хӀун динчун. Йиши кӀант ю, цхьа гӀо говно, цхьа противный, цхьа буя батталш. И, на. Хьан чу вала ю аьлла, сих боху, мохна нис как раз ун ба. И хӀу къамел ду, сих боху. ХӀо ма, хӀокху лакей ма, цхьа лаьцна вала. ХӀун бара, бо, лакей вац, хьо валина, бо, чу вала вел сих бо, хӀу къамел до. Хьо мичахь ву, хьо хьайн цӀахь ву, я хьо хьайн кертахь ву. Хьо реза ву, со реза воцуш хӀума ду-кх баса, и хӀу къамел до деш дерг. Дов ца долчу чохь. Нисар керла хӀоттина ду. ХӀун аьлла, хӀун ю кхерий? Ахьмад-Хьажи цӀий тиллина цхьа полк ю-кх ога йина, Майрбек бохуш. И Майрбек, мелла цхьа серьёзный кӀант вара, цунна пошёл дӀакхаьчна. Ша цо нормально вара, нисциг вогӀале хьалха дуй. И Майрбек юкъа гӀурт тхойшина. Ас элира, короче, хьо кӀантана хӀума ца хаьа. Хьо хьайна тӀе лоцуш вуй, боху, ша шина цунна телефон хӀума кегийча. Хьо кхунна гергала вац, со гергала вац, боху, ас шу итт чохь дохкуш, ас хаьттина хьо кӀант иза ма дац, боху. Мовсар, иштта дуй, бо, Делахь шен, шен валина ца шун бакъдерг. Ас бо со кӀантах теша, со кхунна тӀехӀуттуш ву хӀинца кхуза. Хьан гергала ву, вац, бо, ас гергала, гергала ву эр ма дара, кхоьруш хӀума ца мотту, бо, ас. Хьо хӀинца цунах отвечать деш ву, я бо, цунна цхьаъ гучудала хьайна тӀе дера лоцу, бо, 100%. Короче, цхьа гена долу тхо. ТӀаьхьара ван дагахь вац, юха ву ублюдок ма и. Аса юха аса ца йоху, и кӀант, короче, цунна тӀе пӀелг ца вахта, эша вай жима до, тӀе яваьлла, чучча ту, ерза нийса ту хаьа хьуна бу, гӀо лаьа хьуна. Ду эллем ца вахна, нехан керта ве, хьайн керта ду а командовать, кхин суна сих бохуш, хьо керта къамел ма. А тхойши и движение лелош вуй, хьан шинна иштта вар долуш, тхойшин. Дела вазлора, дукха цунна а суна а и къамел до, вукхарна дӀахаза. Хьайн керта йийр ю а и указанеш, хьо кхийтарий, короче. Иштта, короче, и кӀант кӀелхьарваккхалуш, сол. ХӀинца иза Мовсаран, со хезар ву цунна. Вай кхоьллина Дела, и цхьа кӀант воций, уьш ша беш, и со, и упаковка, и дечкаш дӀа, и дечкаш просто демар цу беш, царна тӀехь дечка доккхуш. Это. Вай дечка даккхар хӀума дацара, вообще боьрша доцу хӀумаш ма леладо. И суна вообще сайн дахарехь, и сайн дуьхьал гичахьана, со цу балха воьдуш цӀа воху сайх отвращение. Сайга цхьа адам хьахьаьжча, и форум тӀехь йолуш, ва везан Дела, короче, хӀара цхьа хьо ублюдкаш, короче, цхьа насиловать динарг вац. Просто отвращение яра суна сайх. Чохь цхьаьнгге вистхуьлуш, полный психик, шен ден докъа чу, полностью психик дӀаяьккхина ца хуьлу. ТӀехӀотта и агӀо иштта цхьа момент йолу, Дала цхьа иштта хьехам, цхьа коьрта чу хӀума а доуьйту, цхьа дела, короче, хӀу дало хьажа веза, рисковать дина богам. Да, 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 тӀе ма цуьнга цхьа хӀума гучудаьллехь, хӀокхара ма ву полный охьа, короче, ахча лур ду аьлла, лерий, хӀун аьлла, хьан гергала воцуш тӀехӀоьттина, цо цхьаъ лур ю аьлла тӀехӀоьттиний бо, со вайна хаа ма хаьа, кхара, хьуна туьйлар йоцуш цӀий ма яц. Просто цу кӀанта 100% цунна цо и ма-дарра ца олуш, ала боху, баккъала цара чу вигча дуьйцур дала, хӀокху хьан ала, ду да, вай кхоьллина Дела ваца хаьа шена цо, цара шен шен валина. И цхьа кӀант ву, и цхьа массарна тӀехь деш даьккхира. Это. Не, ас боху, хӀун ду, и шега далуш хилча, хӀунда ца до те, бара сан? Ва хьайн гергалниг хӀунда ца хӀотто ахь это положение? Хьайчунна тӀехӀотта луур ма ду хьуна. Вай кхоьллина Дела ву соьца балахь волу, и цхьа кӀант шен шича вац, цу керта шен шича валиний, и шен шича вуй хаийта ма ца ваьхьара. До того, цу хенахь дуьйна цу кӀантах отвращение яьлла, вообще цуьнга кхин вист ца хила луур-кх сан цуьнга, дац. Шен шича цу керта валиний хиъча, цунна тӀехӀотта, цунах дош ала ца ваьхьара-кх, представь дой, шен ден вешин кӀант. Иштта и хӀу адам ду, хӀу тагал ю, ва хӀу цо динехь, цхьа хӀума дӀахьажа везаш вац цо цигахь, цхьа дош аьлла. Вист, шен шича вуй хаийта ца ваьхьара-кх иза. Наха уже кхин нахала даьлла, хиъча, уже шадерг Рассосаться динчул тӀехь хиънера, хьо вахьа, шича вуй хӀуш, на уже ала ца вуй. Ой, ас хӀу дийр ду, ас хӀу. Ва веста ву кхьа шича, короче, хӀу къамел ду, ас хӀу дийр ду. Хьо таг вийна валлинера, хӀу динера цо. И суна оьшуш проблема ма яц уьш, боху, представь до уьш. Вай кхоьллина Дела вара, хӀора баттахь боху, сан чу а кхойкхуш, цхьа кхо-виъ кӀант балха валор вацара ахь. ХӀокхара нах хьабала бохуш хӀуна дина. Короче, я цхьа физически, я цхьа хӀуман пайда бац, короче. Цхьа кхо, хьан верза? Хьо волча, цигахь ма бу, хьан юртахь ма бу, шортахь гергал. Уьш бала бе, алара ас. Хо-хо-хо-хо. Вай хабар де, хӀокхара дӀа ца валлуш, хьуна, дог, соьга мила валлавелла, бидуъ, сайн цхьа хьол бо, хӀокхара цӀа тӀе таӀийнелара, бас, герз ца ван хала дацара, цӀа просто сарвац дина далара кхуза. Вай кхоьллина Дела вара цаьрца кхуза дӀа ца волича, ша долу кехаташ, ша йолу герз, ша болу пал упаковать бина, цхьана чу собрать дина шен рюкзак чу. Накъостий, кхана Ӏуьйранна вала вогӀуш ас волчу уьйтӀа везий, ша пал дӀа, Дела ма ала, дера дукха база бара, ялх рапорт язйина, мел хан ю боху со. Цхьа шо сов хан ма ю сан рапорт, берам дац, цхьаьнчу и, один-чик бара, хӀокхуьнан тахана настроение яций, хӀара тахана оьгӀаз, зудчун оьгӀаз вахана вуй боху. Просто де гӀо, дӀайовлаш дан нахрен аьлла, тӀаьхьара и шайла салпа гӀовш бе, и шайга дӀа а яхна, тӀе ца таӀайо. Шина баттахь, кхаа баттахь. ТӀе массо карточкаш блокировать деш, счеташ. ХӀун яздина чохь вуй, хӀокхахь карточка чу доьлла, Волгоградехь вуй, цӀа вола аьлла. И шаьш тӀаьхьара хӀун боху, а, телефон тӀе? Хьо Сири вахана аьлла, кехаташ кечвеш ду шаьш, хӀун боху, представь де. И къамел, амма гена ваха ца веза, дечу лулара юртара дуй, пришмандок. Хьуна и къамел ас дагадоуьйтур ду хьуна, дина ду, аса бада, лериниг охьа ма дийла, хӀинца дӀаязъе вола мегар ду хьуна, элира ас, хьайна луъучу ван ас хьуна гаре барт хӀоттар бу хьуна. ХӀума дац, но цхьа хӀума ду, вай кхоьллина Дела вара, со беххо-м гӀиртара шайн ма хуьлу. И шуьга беххам ца велара со, Дела вазлурца бехвелара. Шайн ма хуьлу беххо хьо цига, и цу хьо, и бидуъ шайн дац, шайн и хьо и бачча чу дӀа, хьо шайх тера дӀатара ваха еш, мел чӀогӀа веза хаьа шуна, мел чӀогӀа ца веза хаьа шуна, шаьш санна цхьа буя дӀаяьлла хӀума ца, га ма гой царна. Делан къинхетам бу-кх, Далара кхетам хьекъал белла, Дала и мух дала, мел кӀезиг дала, ца хаьа суна, мел доцуш, и доьналла дац, и яхь елла. И генаш ца хьай, и мух, и къурдам ца аьлла, Дела воккхалур ца аьлла. Я шу санна бехвелла, буй хьакхахилла дӀа а ма ца вогӀу. Кхин цхьа а ма ду юха тӀаккха. И ша бо бит буй, аш кегин берг. И вайгахь болчу бу шуна. Юха шуна хаийта ублюдкаш. Шу иштта лаьттара шу, массо а тӀахь со. Де докъуй шу йогӀуш, буйсна шу йогӀуш. Шина кхаъ баттахь. Чеберлоевское восстание 1843. Ит са уьйтӀа шу хитта шуна ас. Шу волчунга дала шуна. Шайга вайгахь йолуш шу. Цундела не рискуйте. Аса шу шайла хьалха йолу ублюдкаш тӀехь йолчу видеош. Хьо дуьненна нахала яхас бала цхьана метта даккха. Шу йогӀуш дича адам аьтто хьол тӀе гӀойтур ю шу, хета шу. Ӏадилаш. Дика Дала и хьекъал а делар, Дела воккхура, шаьш боьрша таг вег, просто кховдакх. Шаьш боьрша таг вег вуй. Оккха доцург дац дуьйцуш, бакъдерг ду дуьйцуш. Со гӀарцдерг дуьйцуш вала, аш мо шайн луъучу мен со бакъдерг дуьйцуш ву. Это, амал йиънаш хета шу. Аш дуьненна хуй паз дийцар ца баьхьаш нах, аш и хуьлий до хууш. Это, аш цхьа а ву ца буьту дийца ца баьхьа нах, уьш нахана ша дика хаьа шуна. И дийца баьхьаш хан йогӀу, тхойх шуна моза а тарлур ду шуна. Так что не рискуйте. Именно хьайн цӀог дуй, цунна дола а деш хьан Ӏуьйранна балха а вай, хьан сарахь чу вогӀу. Эла, скета арех, са ца кхин нахане, нахана зуламаш ца деш, я нис да вай, хьан вол балахь вегга. Это дестан къамелаш дай, нехан сий тӀе ца кхийча. Нахана пыткаш ца еш. Это ша. Нах насиловать ца беш, шайн сарахь. Цул тӀаьхьа шаьш чу даьхкича, просто шен доьзал, шен ден-нен, шен хӀусамнен, цхьа адам долуш санна, бӀаьрма мо хьовсалуш ублюдкаш. И хила вора суна коьрта чохь да, Ӏали, хӀара нах хӀинца а буй де. Цхьа хӀума дан хуьлуш санна шайн чохь хӀума яа локху кхаьрга, шайн доьзал хьаста. Иццал жестокий, иццал конченый ублюдкаш, мала. Просто лицемерие ма и. Вай кхоьллина Дело, со иштта дӀаяьлла хӀума хилча, сайн доьзална, сайн ден-ненан, сайн хӀусамненан бӀаьрхьажалур ма вацара со. Просто и сурт коьрта чохь лаьтташ, полный кукуха дӀайохнера со, кхетий, со цӀа кхаьчча чохь вист ца хуьлуш, кхетий. Отдельно ваьлла, маймал санна, иблис санна сайна а волий, Ӏара со, со вахана цӀа веачий. Цхьа да со волчу чу ван йиш йолуш вацара. Ас чу кхайкхинарг бен ду, халифа санна, бакъ волу халифа санна ас. Вай дийти ван динга аьлларг бен. Полный психика шен ден докъа чу йогӀуьйтура со иза, просто и ца лалуш дац, и тӀаккха, хьо дӀавогӀу, ас дӀавогӀуьйтуш ма вац со, и ша болу бид гинчул тӀаьхьа. Мичара, короче. Вай хӀокху хьуна курортехь ду-м ца моттий хьуна, и куьйгаш лаций ша дерш ара а довлий, дӀагӀой вай. Ас собар де, со ара волчу ма дацара ара къамел. Вай дӀаваьлла хуьй. ХӀетте куьйгаш те, буьйсанна 12 даьлча постоянно ши хьа боху. Цхьа тептарш тохуш баьхкина. 40 минутехь хӀинца суна еш хуучу кепара. 40 минутехь деша кехаш ду цу тӀехь. ДӀа бе дӀа йоцуш, дӀа куьйгаш те ош ду. Еш хаттанца минут 15 хьалха еш хаза. Представь, после даже увольнения с работы 10 лет, 5 лет, выезд запрещён. Вахунадин, короче, загранпаспорт хила йиш яц. Полный лай еш ю-кх. А со тӀе куьйга таӀош дац, чунара хуьй. Ой, короче, цу тӀехула цхьана баттахь керта латтийта. Хьо и хӀунеаниг кхин цхьаьтта ахь карзахбаьхна бу боху соьга чу кхайкха. Эс нахе куьг таӀа Дела воккхавора, дац, аса цу наха цхьа куьг таӀа де, ма таӀа де ца аьлла ас цаьрга, ас цаьрга еша аьлла-кх боху, цу тӀехь бо бийда гиний шуна. Ас бо балар дӀаваьлча 5 шарахь паспорт даккха йиш йоцу, 10 шарахь аьлла, ас бо со гӀуй, бичча меца шуна бо, аса юкъа мел, сайн маст йолчу вогӀа а ван йиш йолуш, со маьрша хила везаш ву бо ас. Ас цу тӀе куьг таӀор я. Суна тӀаккха сразу дага ма де, йоккхай ду, дӀайоьдуш движение ма йина иза цу хенахь. Украине дӀадоху тхо, у нас 30 тысяч боху, до стадион доху, и цӀога дойуш ма ду тхо цу беде о. Ша массарна дагайогӀуш яра шуна видеош. Иза первый лаьтташ йолу редиш ю а вукхунна. Ас бохург ду, и момент нис, и стадионе дӀаяьлча, цу юкъа кӀира даьлла хьабаьхкина куьйгаш тӀедайта. ХӀун боху хаьа шуна тӀаьхьара? Хазахетийта. Иштта, короче, дуккха кӀентий бу боху лууш аьлла. Иштта просто так таӀош ду бара цу тӀе. ДӀадовлиш, дӀабаза. Вай эцциг чу хӀоьхка, котамаш санна дойуьйтур долуш ду. Со нехан махка картоп эцна гӀур вац нахрен. Юха цӀа тхо дега телефон тӀе, ас бо, иштта, иштта, дера вац, ас бо, со, ас бо, да, со кхеравелла иза, хьан шега и къамел ма де база, хӀума кхеравелла шен хам. Хьо цхьана метта нехан махка картоп эцна гӀур вац, боху. Цу тӀе куьг ма таӀаделахь, хьан цу кертахь ша даккха деза, со чекхдаьлла. ХӀу хуьлуш хьуна, хьанна гӀазот. ЖихӀада дӀаваха веза, сан деца вистхилла иза. Дера вазо таӀо. Ас бо, ас аьллера бара цигахь, велча хӀу кхин дӀа хӀу хуьлу бо ас, дӀа ма хьажур. Шу, аш сан доьзал кхобур бу. Сан ден таро яц бара сан доьзал кхаба. Таро хилча могушалла оьшуш ва, цаьрга ас бо гӀуллакх хир ма дац бара ас. Я цхьа велча-м хӀун деана дара бара, цхьа инвалид дисина самовар. Цхьана кечош, вукхара кечош, шайна меже. Ас бо кхин тӀе нехан махка суна украинаш цхьа хӀума ца дина. И чохь цаьрга дина къамел ду кхунна. Со нехан махка картоп эцна гӀур вац. Шайна луург де. И нах суна тӀе а ма база, бецара шайн корта бу. ХӀунда аьлча ахь ца таӀийна аьлча, цхьа куьг ца таӀийна. Иштта хӀумаш ду адам. Просто, хӀинца ара болу нах бац. ХӀинца, ой, типа, цхьана балхана еа болу. Царна тӀехь латтош дерг юранда ду шуна, цара цу балхахь болчаьрга латтош дерг. Вообще, брат, вообще ирх охкуш бераш дац, и опустить ца байта. Туалеташ цӀанвуьйтуш, цхьа палбича. Представь, хьоштагӀ цӀанвуьйтуш. Ас царна тӀера цӀока йоккхуьйтура, хьоштагӀ ца цӀанвуьйтуш. Ирх охкаделла бераш дойту суна, хьабаьхна кхиъна. Представь, шен дӀа а волавелла, вахана шега хьоштагӀ цӀанъяьлча. Просто и хӀума гинчул тӀаьхьа, действительно, шадерг гинчул тӀаьхьа, полный отвращение. И шадолу первый год, 2 года вообще никъ а ца хаьа, уьш хӀун лелош бу. Хьан как обычно. И вот жим-жим, жим-жим. Ша дерг по зёрнышку, тук-тук-тук-тук, хуйло, завышать ма дар ма ду. А вообще понятие яц цу кечка дӀадуьйцуш дерг первый год-два. Вообще никад. Со тӀаьхьа хиира, со кхоалгӀа шо, доьалгӀа шо дӀадолуьйтуш. Сийна цӀе ю-кх цара, я думаю, латтош. Ну, иза цхьа ду. Халиф, цхьа жоп дуй, жоп дуй, Дела вазвар. Со ца теша, и хӀума шена тӀехь лелийна болу нах бац. Цара и хӀума дуьтур ду аьлча, ас цара бехк а ца буьллу, нисса а ца дуьту. Адамийн сий тӀекхийдара, адамийн цхьа сий охьатаьӀдар, самма цхьа осал, и дита йиш йолуш, действительно, хӀума дан, ас царна бехк буьллур бац, но цара собар а дина, и вай цхьа пачхьалкх хилла хӀума дича, ас шуна гӀо дийр ду-кх шуна, ас нах охьабуьйтуш хьалоьцу, массо фамилияш, дукха болчу фамилияш а дукха берш шайн баххаш цхьаьна. Дера а да ма. Но со цхьа хӀума ду, со сайн къоман дуьхьал со цӀа ца хилла, миччахь балахь хилчи, балахь ца хилчи. Сан къоман ца юкъаметта, суна юкъаметта карина. Со цӀа нахана коча а ца гӀиртина, со наоборот, иза балахь волчу ас сайга далуш долу гӀуллакх дина, вообще сайн бойуш болуш болу нахана сеца а ца, хӀунда аьлча сайга далой уверен волу дера. Дела вазвара дина-кх. Дийр а дара, кхин а виснехь. И де эсам догӀу ладугӀучаьрга бара дайша, вайн хаа ма хаьа шуьга далой. Хьан цхьа вай бӀаьрг таӀа бай тӀе воьдучаьрга тӀаккха вайса кеп хӀоттийна, ваша де дика, ане, вай хӀара ца хилча ца терга вон аьлла, кхетий? Такие яшай. ГӀуллакх дан ма ло, вайн хаа ма хаьа далой. Зорга, хӀун ала, проброс ма елан. ХӀан-хӀа, проброс яцара, иштта балхара дӀа ца волуьйтара аьлча. Я вспомнил, суна вайша цхьа ши чоьш вара, уьш балхара дӀа ца волуьйту, им приходится расписываться хӀора баттахь дӀа а оьхуш. Но ахча хьа ца лора царна. 500 тысяч, 500 тысяч, 5000 доллар, 10 тысяч доллар, ва хӀун яздина долларш, туькнара машинаш луш, балхара дӀабевллитарг нах, полицеш я хаьа суна. Халиф, Халиф, сейчас я чекхвалита, Халиф. И параллельно с этим, опять же, суна лично больше бу и нах, просто бичи зехкел ППС юй, цига балха бах 300, 350, госнаркоконтроле балха там чуть ли не до миллиона болуш, мехаш луш балха и гӀар, сан мехча кӀант, ши кӀирнахь ППС-ехь болх а бина, царна засаде тӀе а нисвелла, расстрелять вира иза. Цу хенахь 300 тысяч, хӀинца чул шозза дукха ахча дара, мел хала даьккхинера цуьнан дас-нанас. 377 тысяч туькнара Приора йоху хан ю-кх и хэтчбэк тӀаьхьара яьлларг. Вот, и ахчанаш луш балха хӀунда уьхура тӀаккха, и нах хӀунда уьхуьйтура оцу дайшна-наношна? И бида хууш бацара царна цӀа хьан буьйцуш болу. Дела да, дукха болчун са денна ца гӀара цигахь болу бидон, бакъдерг дийцалахь. Вообще понятие яц. Как обычно, бусалба дин санна. И система тхо дега шега дӀайийцинчу хенахь, цец, замкнут вина. Это цуьнга вист ца хуьлуш, цхьа момент яра цо шен, цхьа вист хуьлуш, ша цхьа раз къамел хада а хеда ца хуьлу. Иза хӀуманах цецваьлла. Ас боху, иштта положение, суна уже сайх отражение, цхьа дуьйцуш хаза дац, цхьа насихат. Со чохь вообще вист хуьлуш вац, со ба, полный психика дӀаяьлла со ба. Соьга хила лалуш положение яц, цара адамашна тӀехь лелош дерг. Со уже, ас боху, суна масийттаза герз тӀе кхетта, со чохь берш бай. Йоккхара хӀокху шун тӀехь латтор дерг. Дага со царах кхоьруш, валарх кхоьруш, цхьа масийттаза коьртий ден, Делахь безаш шо чохь ша берш бай аьлла. Масийттаза герз тӀе кхойдан со бац. Ас тӀаьхьара цигахь цхьа бит баьлларг дийр ду бац. Сом валар вообще шун бала хир бу цунах, короче. Дела воккхура, полный же тӀе баьхкан ца волу, стопроцентно, просто, да, за секунд 15-20 чохь мел верг завалить во. Валур волуш мо Ӏамин ма вуй ша дерг да. Вообще бӀаьргана цара сообразить далла декъа вадохкар. Масийттаза, и ла ма ца ло вега, и хӀума дац, и дӀагича. Дела вазлур ца лалох. Ва ди адам, ди а, дукъ и хӀума ди, дечул ас адам дуьйр дарх. Ва и муха лелор ду адаман тӀехь ма. Акхарон тӀехь лело хӀума ма дац. Ва иццал дӀаяьлла жестокий хӀума муха ю адам. Юха цул тӀаьхьа ба, ела а йоьлуш телевизор чохь, беснеш ди, наношна цхьа абнаш чӀогӀа ши, цхьа Ӏайга царна хӀумаш ши, цхьа кхин, цхьа вовшийн тӀетам гина, цхьа неженкаш волу, и цӀога ду, брат, дойуш. Нету, вообще отвращение яц, хӀинца нахана мотт ду, шайна царна, цига шайца болчеран санна цаьрца отвращение олуш нах суна хир бу аьлла а ца хета. ХӀунда аьлча церан лицемерие гуш ма йи, царна ма яра. Окхара нахе дуьйцуш дерг, кхара йолу нах болчохь лелош дерг, ша дерг хьан гуш ма дуй царна гонах мел волчун. И просто аьтто дог доху кху цара лелош йолу. Доьлхуш йий, цхьа цӀог дойуш гиний шуна цара чохь. ДӀадовла, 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 Дала тӀе ма даьлла. Иза нехан долу, церан дика а, вон а ца оьшу, церан диканах ларвелларг вац, церан вонах кӀелхьарваьлла ву, церан диканах генавала веза. Нервозлур веза, церан дика ца оьшу суна. Шайн дика а шайна дитар дарий те цара? Дош ду, этор ду. Сайн дахарехь, хьо дуьнен тӀехь иштта къиза адамаш ду аьлча, сайн дахарехь тешар вацара, со хуьлийла дац, иццал дац. Вообще конченые ублюдки, жестокие, вообще цхьа, ца хаьа суна, цхьа стержень хила ца еза, хӀу, цхьа хӀокхунна хӀара дийр дац, цхьа принципаш хила, цхьа принципаш ца хуьлу адам. Вообще ни хрена яц. Ниже некуда, там дна нету. Шпойнаг хӀума ледара вацара, Ибрахим, ша спецслужбаш, ша Моссад, фасад, хӀун аьлла сад, хӀун аьлла ЦРУ, МРУ, ГРУ, ПРУ. Сурсайд дер со мел йицна. Давай, давай, къиза. Со тахана просто, со къамбел пӀелг бацара, тӀе таӀош. Просто и до, иштта дог эча Ӏаш ма ву со, и заведение, вац вом. 100 видео хьажа ша, тӀе мотор хьа ца баьккхаш, хьаяккхалуш яц цунна турбина, катализатор. Ас энз мотор мотор. Оцу алан далла создать, но. И азан динчул тӀаьхьа резко жинаш меттахь делла оцу. Да. Зорг, хӀинца, Зорг, хӀинца аша тӀевалинарг, и хӀума слабо вац, агент Джеймс Бонд, законный Бонд Джеймс вара им. Ас аьлла цаьрга, что за провал йина со, практически гучуваьлла, цхьа жима рейтинг, закреп, макъам жима чӀагӀ ца яхь, вообще пал бора аьлла. Иштта вайтинера. Я, гучувалари иза им проблема яц, да, шун санна цхьа алапа далар, да, проблема яц, Исламба. Да, вес ца делари шу санна алапа. Суна вообще ма луш ма яц. Да. Ой, ой, тахана хьан веана ас гойтур дара хьуна. Короче, короче, иза яц Гамбурге ваьхна, иза нахаста машен ноккхахь волу цхьа ваьшна. Арцуй вегам яц. 3000. Вукхара 3000 евро зарядить йина, и турби хьаяьккхина хуьйцург. Мотор Ӏабаккха беза цунна аьлла. Йо, хӀокхо тӀе а йиллина, хьаяьллина эвакуатор, ша шиннах йийр йолу, соьга телефон етташ вуьш 1500. ТӀаккха юкъал доькъуш ма ду йохуш, аз бо 1500, да, сан 800 евро суна деза. Иштта, короче, мотор хьа ца боккхуш, ша 100 видео хьажа, мотор хьа ца баьккхуш, вукху дӀавала, хьаяьлли, машен дог шуна вообще карт ца хаьара, ас кхин болтаьхь ца еш, машен хьаяьлли, хьаяьлли, то, вон со. И мотор Ӏабаккха бохуш, хӀара ву суна иштта тӀехуьттуш. И даьтташ вузина, аса аьллачунна тӀера юха-м со вер волуш ма вац, аса йоккхур йолуш ю кху цу юкъара муха яьккхина. Юкъа хӀара ву и хӀумаш дуьйцуш. ГӀортача куьйгаш дӀахьаькхаш, гориллах летташ санна, шадолу куьйгаш ма ду со, иза юкъа Ӏиттина дац, иза юкъара хьая. Подушка буй, цхьана агӀор хьа а баьхна, Kia, цхьа хӀун аьлла волуш ю кху цхьа джип. ТӀера мотор цунна ца баккха, и цӀий полностью дӀа а таӀана ас, и шен радиатор шолчу иза хьалха полностью дӀакхаччалц ас дӀа а бой. ТӀера полностью шайла трубкаш, шайла цунна креплениеш дӀа а йохий, оза хьал ца йохуш чуьра. Охренеть бохуш, шу опасный нах ду шу нохчий, шаьш аьллачунна тӀера юха ца до. И хӀу да, вас бой, ба, суна гуш, цунна размераш, цунна. Вай юс ца езара, хотя бы боху метр царна цигаш арера яц, а дичи. Вас бо сан дог ца дара, юс. И мотор иштта освободить бе, хьабахвеш, бар цулли ах мотор освободить бе, ас дӀахалина кхы ба ас. Ас боху, кху тӀера мотор хьабаьхна, ойла йо, мел дукха болх бу, боху ас. Балка хьаяккха ма еза вайшимма, боху ас. Лакхула баккхалуш бац, балка хьа лахула охьабаккха деш ма буй. Короче, и цунах самукъадаьлла кхунна, вукхунга телефон ечу, хӀокху шен мастеро тӀера мотор хьа ца боккхуш, хьаяьккхина хьуна бохуш. Можа а ву вешаш. Короче, и хуьйцуш волуш волуш хӀара вацара вай, юкъахула веаниг. ДӀадовла, дӀадовла, тахана со просто хье ма кхехкабина цо, иза юкъахула диш йоцуш. Каранаш дӀадаьхча даьттах дизан ма ду куьйгаш. Важа вацара сан доттагӀа, хуьйцун цӀе. ИбрахӀим, хӀун яра и цхьа кел вогӀуш, хи цхьаъ ву кхуьй коьртана дика а воцуш, Ӏийса царна чу вогӀу кхуьй. Штурман вара и, шторм вара и. ХӀа, штурман. Шу шайн алапаш долуш цигахь Ӏаш ду. Оцунна сурт даккхана, сурт дахьийта гӀерташ вара со. Алапаш. Де, ас сан далар бо, Дела вазло, хьаьнгара хьаоьцур ду. Даджал вац, цуьнгара алапа хьаоьцур дара-кх ас. Сан къоман пайдехьара дара-кх. Дера дара-кх, къам сом доккхуш. Ас ма элира цуьнга иза сара, цара уьш цига спасировать беш бора ша аьлла. ХӀорш ма баха, вай баха бохуш. Иза-м цхьа чувоьлла стаг ву, соьца андо, Польша со Ӏаш хилла волу стаг вац, шен соьлла воккха вуй, уже 44 ду, 46 лет долуш, къанвелла стаг ву-кх суна хьалха, иза-м 40 кхачаза ду. На полном серьёзе, иштта спецслужбаш ахча луш латтош бу боху и нах. Вас бо собар де, боху ас. Спецслужбаш худа, какого чёрта луш ду царна ахча? Аса-м делчи а, боху ас, хӀу де? ХӀан дика ду, ахча дала а долуьйту вайшимма. Цу къоман гӀонаг хӀу бохучу чохь, боху ас. Ну, главное, уьш пайхамаран луьйш бу, Аллахьан динан луьйш бу. Ва собар де, вайшимма иза кхин хӀума хоьттуш ву. Цара вай къоман хӀума боху аьлча, къам дитахь, главное, цара прикрываться деш, къоман гӀуллакх деш бу, пайхамаран вай бусалба дин луьйш ма буй уьш боху. Хьан верза, о, юху, вай нохчийн къоман хӀумма боху цара гӀонаг доцург, я цхьа доцуш тӀекхуллуш буй уьш боху, со а цу чохь ладугӀуш Ӏаш ма ву боху, вистхуьлуш цу хенахь со вац. И ма дийцахь боху, самый коьртаниг бусалба дин луьйш ма буй уьш боху, представь, да, луьйш бу боху. Халиф. Хезо. Я человека одного пригласил, как его здесь зовут, я полтора часа объяснял, как Telegram включить. Кхузахь ву, я не знаю, как его зовут. Борс есть он. Включите его, если вы его видите. Муса, канал гӀуллакх хилариш. Я полтора часа это делал, до сих пор объяснял. Борз, он должен, сказал, его зовут, не могу найти. Видите, вы, кто видит? Маршал ду массаьрга, дарх со шу. Массаьрга палке гучо.